Zubair promoter, Zubair promoter ninye nkwine. Teyakuzakuza oli musupu bwenkulaba nekozakoza kuwangude kati Asho ya Israel. banyizeoluvamulangi tebagala kujozayoza yagamba kulimba enyumba bwokola tendensi oliko enyumba buli agiraba tendensi bebi webituse nina okwefuga kubanga opanika nga bendera ku independence. Nze mulabye ngaompitako ina range ngaobumyufu bwasiba wabula oli kalungi kunonyanga sente tofumita siringi emmere yakakolakola pike naba ku bigiki. Israel, Israel. Zubair promoter ninye nkwine mazima. Nkore and beyond yategeka. Sunday school. Baliwa kugamba ala ala alaya. Eh. Gamba ati ala yagamba, hey, God, thank you so much, by the way. I thank you, my people. Kyekiri omulazi. Kiri kitya uncle? Ofulutuka. Aze bwentyo gyemize. Kati 1/10 kindabika Njagala mulazi. nakuwa 1/10.5. Point five. Naye kansooke kole kubi. Eh. Ali abikoze. Mulimu n'ebinyanya zirabira byedda. Ati twakola okusalawo mu luzungu kye bayita du gaba decision afafe. We are the Yeah, man. the brain is Okay. Sebo Wizi ng'olabako 1/10 tombuzaabuza. You are the brains, simanya distribution, simanya circumcision, simanya circumstance nedda bambi. Nkolako 1/10. Wizi beera serious. Guno gwe mulimu gwange si gwe mmanyi gwokka. Beera serious, beera mulowooza mpulira ntya nga ndaba olulala. Wizi beera serious. Mulimu ne football ani agireese? Zubair promoter. Wizi beera serious mu nsonga ezimu mwana. Aa Wizi linda ku nkumi siringi 1000. Mwana ono Wizi muyaaye oba muyaaye w'ekatwe. Gamba tiimu aa tiimu ki? Gamba a ala. Okay, tugenda nkumanagako. Israel, Israel, Israel. Zubair ninye nkwine alive. Nkore Media. Nkore and beyond. Sumulira. We, soja, soja. Ori ota bro? Ori sere? Toine eshonga. Siwulira kyoyogera. Makulu 10. Kati ndeeta makulu 10. Linda ku kulo. Nga tolina magulu gwe weyita magulu kumi. Full house, full house, Israika. Bamuyita magulu kumi. Weda amagulu walimu amalala. Ijapuro, ijapuro. Obugalo! Obugalo! Netandete! Netandete! Kama oho! Disability, not ability. Disability. So disability then akukata kukakubiri. Disability. Eh. Sasa disability. Volume pitch. Sumura pitch. Ita sumura pitch. Obugalo, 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 obugalo. Kati wetegereze magulu kumi. Lengera lengera magulu kumi toyaziza mama ngwadde ku ssente. Makulu ameka? E 180. Sente za magulu kumi ziriwa? Mutuwe ku ssente bannange. Kyekyo kyekyo magulu kumi kino kyosiimula. Sente za magulu kumi ziriwa? Magulu kumi. Okay, thank you, thank you. Gaba oho. Magulu kumi. Magulu kumi nkubuulira amazima. Njagala kimu ky'ekkumi naye ekikyo sigenda kitwala. Nkulese bulaaza yadde mpulira ennaku mu mutima naye nkulese. Mutuufu sitaase nti neebuuza ku ngeri gye bagalamu ssente naye omusajja tomuwaddeyo yadde 50,000. Sitaase nti bannange oli muzibu. Nze ono magulu kumi bwazze ne ngamba kati musajja wange sitaase nti kijja agenda kuleeta ssente. Oyagala kunjokya? Osiimye okunjokya sikusabye magulu kumi tondeetera buzibu. Osiimye busiimi. Ala ate kyewunyisa magulu kumi. Ampadde ezisinze kuzoole atali magulu kkumi. Magulu kkumi ampadde 4000. 5000. Bannange nzitwale oba nzireke? Nzimuddize? Nga ndi bubi, nga ndi bubi. Wabeeka mpa omutwalo nzimuwe 5. Wangi? Omutwalo ngukimaawo? Magulu 10. Wangi? Magulu 10 kwata effite lyo. Baba Kapiko, oli sede bro. Nyongereko. Nyongereko. Nze ate nali ŋŋaanye ddi? Waliwo ono omwana ebbiri z'adampadde eno. Kanzongereko nazo nzikuwe magulu 10 munnaaye. Tuligamba nti ndi musajja. Naye nzimuwe. Magulu 10. Naye magulu 10 tujja kwesootinga nange ndi yala. Ndi bubi kasita ompadde osiimye. Essaawa eno kwata akazindalo kano. Hati eshaaha egi naaza kureeta omweshongozi wa director ne Mugume izumuka magulu 10 director Mugume ampadde sente leka nkuddize kyendiwo. Neyanza taata director Mugume weebale. Aliwo amagulu 10 kwata kyendiwo wamma baaba. Magulu 10. Kwata muba ziriwa? Eziriwa? Wawa magulu 10 kanzije beera awo. Kanzije wamma. Kanzije twesootinge. Kasita wampadde osiimye. Ladies and gentlemen, are you ready? Abakumanya. Nti bano fa kinabanta bwe nkinobanga. Omutesi. Are you ready? Ladies and gentlemen, welcoming Engineer Jovan. Hey, hey, hey. People, you ready? Enjoy your day. Thanks for supporting us alike. Enjoy your outing, girl. Omushonga za love ndijene. Roughneck Entertainment irijijja. Ati ndi omusibe, omusibe, kandi ndi baloya. Twara omukoto gwa Rukyombobe. Daya, daya, dakiki. Okumbaga. Mulikire. Wakacheri. Omusibano bozungaruzi. Mukuuma. Omubingi sembiriwe. Nompa vibe. Abina vibe lakana mikono ebiri. Are you ready for reggae? We can play. Mr. DJ, next tune. Reggae, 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 reggae. Next tune, next tune, next tune. One, two, three, four. Next tune tugende mu maiso. Kuba omutesi tuve wano, kuba omutesi tuve wano. Kubanga kyolikola imala obusege nkugambye. Kuba omutesi tuve wano. Asooka nsirimu wano. Nindaganisa kukora ebyoburyo. Tuyimbe aho tari kakuuma obwesigwa. Ese bakanyetifuza funda emitima. Barakunsiga love nkamaga dasyankori wani. Otari nyoko ebahanga iwe nofayo. Nabara butabakunda obweki. Okakunda nyowe n'abazaire bangye. Okankunda nti nifona ruguru bubu. Kabwekamemweko twarara kwe twatobaba. Twareeba encuukye neitara. Okuzaara kugumire wafuma mijaha bwangi. Se yeteekateekyere wedding empiiha eriho oshabe. Mami niiwe nyine otiire aha musita haza byona bigye. Engineer, owa National Water, Yeshomoroko kankunda nti. I love you so much, my sisters and brothers. I'm a focus on my eyes and see me to this. Oh, I love you. I love you. Sorry, DJ. DJ, sarayo. Mutabakunda obwoki. Say, mukakunda yowena Israel kimwe tomashoro. It's a brand new song called I Love You. Tell your neighbor I love you so much. Tell your neighbor I love you so much. Noteka pressure mpaka tuendeza mboka kunuwena wayakaba atwara omurungi orankunde akankunda kokunda okundu nukwe okundu nukwe thank you so much bazara omwana oboniire oyikenganzi y'okwezi I love you, I love you, I love you, my bestie. So much love, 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 I love you, my love. What a baby, I love you, I love you, I love you, my Western media, I love, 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 I love you so much. You are daddy, my honey, baby, sweet, best friend, my chocolate. We love you, dance so from baby. Until you want me tight. I do, I do, I do, I do. I do love you so much, and I know that you love me too. I love you, I love you, I love you, my bestie. I love you, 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 my bestie. Smile promoter, smile promoter. I heard I love you so much. Kunda bebe nyakuchurera wena nyajiteta nyakundetera obusi kundwa migishiwe tonyine kamogo uruywa nyakukunda nyena omuntu wenkabenze kabiri ndumubabisha konkomunda mumutima gumwe iwe nyakundwa nije otangarirwa besti oranganwa mundechendechelao I love you so much I love you I love you I love you my bestie and I love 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 I love you my love I love you I love you I love you is it like that I love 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 I love you so much Mbarara I love you so much Giovanni yebaliko bambi noyesongora nka Celine Dion aro konka muriki tugende omu maisho okay moyo tereza omushongozi akurataho kole media okay ha next brands what's up so ladies and gentlemen ogumba mweta Eunice omwikarre We go DJ. Unisom engaro mutere omugaro gw'amaani. Yeah, thank you. Big up all media personnels. James ori nkahi? James Moyo ija aha nibakwetanga. Yes, Super Shots, big up. MC Bob Chap Chap, big up. Savage, big up on yourself. Azizi Barra Boy. Okay. Essaawa eno bw'owulira oluyimba lwo ng'osumulula. Kanwagi Siraji right now. Naki! Naki! Max Pro naki! Siraja Kanwagi naki! Mwonoona budde bwammwe. Oh, kale mwogere. Mubagamba boogera naki? Banyaba banzigyayo. Aliwoza abasobera abalegesa buli Yes, right, mwakoze baba. Obudde bukujja omulegesa buli abalegesa mwonoona budde bwammwe. VIP abalina emimwa egyogera gwe kusoose okujja eno kale mwogere mwebale ba VIP baba mwonoona budde bwammwe eyo endongo yerakaayinyo mwebale ba VIP mwakoze nati Wulira ati olemeddwa okukola ebibyo odda ku byabanno byolaba byekola ebibyo byebiriwa olemeddwa okukola ebibyo wangi byekola ebibyo byebiriwa byolaga banno ng'oseka ebyo obijjawo ebyo abatali bamawulire yanagabawako mulyoke mukasome mwogere abalina emimwa egyogera yani abaganda okati zimpala nyongera abaana b'embalala kati webale Aya bazwenza nnyo toyanze gwe bamuyita Siraji Kanwagi, bamuyita Siraji Kanwagi naki ddala mwebale kujja tuli Mbarara bagiyita so different album launch kiriya kiriya mwebale kujja esebo eno bagiyita VIP VIP naki Nalo awo kati wano wewali sente kakati wano wewali sente ziwunya amataze nagamba ate kakati nze mpulidde waliwo ekijja Eh, gemutulabyeko wano awo kati ensonga ezikola ki waliwo ekijja yenze kojja we Masaka Super Media Uganda wakajambia Radio Buddu Masaka naki Radio Buddu Masaka naki taata abantu bagamba amannya leka kunama bategedde dda Eh. amaiso MC eriwo Radio Buddu y'omuntu wa bulijjo kabaka mwebale kujagala ab'embalala batufulira naye nga mugamba ki Raf Entertainment bannange abaana bakola sente waliwo sente abaana bakola ensusu sente unye naye nga yesebo twongera okubaniriza bannange so different album launch alaali olwaleero luno etaata Savage, savage. tugenda kuseka tulinayo endongo yakajambiya nga tumaliriza ono tugenda kutematema owesege buno bupevazi bulina okuseka tugenda bulinnya bukkirire mu ttaka kadde kano ekiddako okimanyi Izeraika, Izeraika yakera full house. Full house has a full house. Full house has full house. wanye Gisabule gisabule DJ Erida kwagala sirimba era watabamba nakazolite newonuma ku mutima mba nkaba musayi olumu nsirika ne bawuja ne bayira amazzi naye ngawa olumu ndiyitirayo nengaba nange yateno nze abalala sibagala pana erida bwenza bamu abaana abaana bina futenze iwotabakabanga mpabana wetakaye abampana wana mudeka pana wetaka merida merida kwagala ebyadala katonde kulira nogenda n'abamali bahuba katonda bakulewo bayite ebisege merida kwagala ebyadala katonde kulira tebali bahuba tebalabe kulewo bayite ebisege wetakaye Mumuwe ku ssente eziwunya amata. Kino kisuubizo era nkusuubiza nti nze sipawo wano sirikugatidde era sirihenda ye ng'ampaaki bakuzaala ludda we buli kimu kyategeera era sijja kubalika buli kimu kyanoga oba natwetamiriza toba olimimanduge empisa z'abatolo zonna zimalayo ekyenjojo bakuzaala Kana akayimba kaddako bakayita omukisa mu riziki kalimereko buli omu ali wano nga manyi nti olina omukisa gwo bawakamugamba nsaba kayimba kamu baganda bange kayimba kamu kokka. Naye nga twongera obebaza nti mwebale Mwebale kujja. Bamuyita Turasiriyoni, mwana akikubira ddala okuva Masaka naye ali weerwengo naye ate Munyankole bambi enyimba alina mpitirivu. Mwebale kuwagira. Kati ono addako bamuyita Novelito da Force Edi Fulanka Soja. Kati mukoze mutya ezo bamuyita Novelito da Force tugenda. So, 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 so. Ebasirisi abantu b'Embarara! Tubona Akisikula Uganda! Abawagira Israel kakatale ku kalulu! Bali batya nabye! Bagitandika ebyo byokola bitawudde n'abekika abaana baabo batandise okuvubuka ofunye akasente otandise okufuuka ebyaka by'ennyumba otandise obikweka byogera mumatuka tebyogera mukama ebyobume ebyo tebiramaaka tukwase mukama yeka yabakukuuma ebyobutemu tebikuliisa madaala kudireka buli mbeerawo gigumire gera munteesa ngekumira kopulaninga kyakuzikuula bampalampa so abanjogerera so abakusiranya so nze mumpowe libyange abakuwalampa so abakwogerera. Aba bakusiranya simu zemumpowe nibyange nikyemabasoko tuzemu katono emabega bakyali bakitegedde sikulimba wulira sente ziwunya amata wulira sente ziwunya amata wulira sente ziwunya amata nabalagwe abakusiranya Webale kujja omusajja ng'olina omukyala nga wamugulidde bbiya takulimba ogenda okufuyiza nga toliiko bbiya wajja kufa amufuuyise eh, omukyala bwakugamba njagala kufuuyisa mugoberere ajja kuyitira bbiyo yaffe oyo bbiya bagenze sikulimba ono bamuyita bulaka soja wange bulaka soja tambula tugende Haya basi. Eyo tayi kikaaki. Waje. Mazima. Hello. Olishuke ninye master runyakole mechanical runyakole karikutaningambaka barwasta hurra ora kugambaka everybody say nanisaba mumpe mwisho mwe muwane omurunyakole tugende mu maaso waki kale wobanga owagira Max Pulo wenyimba gamba kikwataawo Max Pulo kagende ewange ani ayagala collabo yeze Black Soldier Toyanza nnyo toyanza. Star Boy Incredible Machine the man with no Kamocha wewe. Star Navimba. Eyo tayi yaliwo edda mu myaka gya 1900 naye oba yagigyewa naye gwe eh? omusajja alina ettaayi liringa olulimi lw'ente omusajja alina vibe lulinga ekikoola kya taaba jangu wano bakumpera transport wange bano naye banna bakumpera transport wange otuukawo n'owulira n'amasannyalaze litoyitawo ogabatuka naki bakumpera transport wange ati ndaba bonna bagagga owange kati nebuuza obutambula mpola onalinnya mu lusaalu aha kati jangu luno lukumi kola bwoti yesebo genda wali bakuwe transport banange luno lukumi tugenda muyidi twavudde wala bakuwese transport wakajambiya tugende nkitegeera eh, owange eh. babikoze omwana oyo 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 that is my brother nasoma bbira mumwanyizawo ezo enkumi owange ezo 3000 taata wangi taata kunyumiza ekyaliwo ku mikolo nga gino mpulira emikolo gy'abaganda gyanguwa bw'ogenda ku mukolo gw'omuganda bw'omubuuza nti beeyambawa akugamba beeyamba eri kati nagenda ku mukolo gw'abanyankole omukolo gwali gw'abanyankole nga mc mukiga ntuukawo nga nnoonya eweyambibwa tewalabika ngenda kukuba akaama taata mbadde nsaba ondagire gye beeyamba omusiru yajja wakati mu bantu namukubira n'akaama yajja eno ati bantu mwe tinkwenda kunteganisa n'abagira ngu ali kwendya kunya kuliya nawulira nga nzikidde omulala yajja nga abuuza maama we eh. nti owaye nyoka aliwa yaza kunya naye mukama onaddako bamuyita hirale dane Abija kwagira Israeli kamugire ngu wewe mwasibaje irare dona ryo mucombeko rukundo yawe rego Ahari ogwo mwana enshobi timanya ari acureti nk'ababariya konka reba omwana buzima nkakyemwa ntanyowe kuri omu kyaro rukundo yeye baby tepimwa pimwa timbanja mawe nkunda kwagira byagumaho tindihinduka ebigezo n'obubirisha ahizina rye hora ogumira ridoni Alina temperature touch. Manya Ruhanga akakunkwasa nanye nkakwekwata kwongura omutima gunshasha wena ohari okampampa ekoto nomanya baby ninyenda ngu omanye okyengye abandi nomanya nenkwenje ninyenda ngu okunkonyerenge. You're my personal, personal. Omutima personal. You're my personal, personal. Omutima how you do this and that, baby. How you do this and that, my way. How you do this and that. Byona mbikore, This and that, ayibambe. Byona nyesimawe. Finally, nyowe nkuwine ahuzayo omutima gwetenga tikuwanarara nembasa ntakwine nyowe nindwara. You're my personal, personal. Omutima na personal. You're my personal, personal. Omutima na personal. Nena nkwate giwe nkora mazima kutuze giwe hama rukundo ningagije nkanya n'amazima ayiwawe turisanga baby ngenda mawe ngenda nkwate turisanga byona mbikore nzamba zigambe turisanga ayibambe byona manyaruhanga kakukwasa nanye kakwekwata kwobura omutima gushasha wena okampampa yegowe nomanya abo nibashabiriza ebyomutima byona tibasasira nokubaha bingi tibabikutashatye noa areko takigura. Pulo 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 waba oyine omukazi mugambire oti nomanya abo nibashabiriza ebyomutima byona tibasasira nobwokubaha bingi tibakaiguta shatyo doa areko takigura. Mwebale kunda Izeraika, mwebale kunda western music ya Uganda. Takarugira stage Max DJ. Ebiro 5 turi nkahi? Ebiro 5 turi omu Agip Motel. Yes. Supporting ebiro 26 aha kambi kiriya. Ebiro 26 turi aha myanya 2. Yeah? Bad energy tuntumuka nakagano ndiso munda abekibi tunobukuta n'ekibi ekyo wakigitamu ekinugu oine kukyendeza turi nkahi? University. 2 2 5 6 20 yeah yeah. Then waba noza wakaza fabulous aje kugira ati yeah. Then ebiro 2 twena nkahi? Nkahi? Ndi omunya ha reka mbarabye mwaka ndi omunya omunyankore toine ekyorankore in my life I live my way nyine sente kirare doni uha turi abahamwe abwenkino yendo wanje kutasheshaje kabikwasa mukama nyowe preaching love nikwo kukuraje nobwokushaza n'obugirita ndeba bureba nkahumura omubazi gwanje guba okuceceka ndekijura twena tubasa kutungura hamwe twashabirana tukakwatanisa oraraba maketa bagenzi be na biburi kanikyeshomesa. All right, Hilary Doni, pick up on yourself, brother. Light up on yourself, man. Yes, Jana Misho right now. Street Profits next on stage. Wanji. Unito bamara. Unito barogo. Sound me. Iwasi pingo. Jikube. Twongere Street ku sound Profit yawe, Mr. bro. Banga. Wanji. Abakunyira murayi. Wanji. Nitwe. Ura. Unito bamaraya. Unito baroko. Nitwe basinzi. Unito bachifesi. Unito baroko. Nitwe bayaye. Kale. Ekitakora ekihire. Abitimba kyanyu kihwire. Aharyara umuhwire. Ekitakora ekihire. Abitimba kyanyu kihwire. Aharyara umuhwire. Se. Hatiweza bosho. Kuna mazima mbarara titwine hiti. Hatiweza bosho. Se. Kuna mazima mbarara titwine sente. Kale abakunyirira niba. Abasaba kuvuga motoka. Abakopanka nibaha. Se tukakiteera mwana nitwe omwishiki gw'omwepanka obukurya butaine sente abakunyirira niba wangi Israel hurira se tukiija mpora bari omu city itwe nibatujuma se kwe ey twija mpora ntebya ebyana mwana kanibintama wangi ngu nikepanka ka Israel kamwana nikekyanga wangi hurira ngu nikepanka ka Israel kamwana nikepanga kare se Tukabamanya abitima mwana tukabaruha waki tukabamanya hurra abakunyira mugabe muti se we abakunyirira nibaha abaza bakuvuga emotoka abakupanka nibaha se tukakitera mwana nitwe omwishiki ogw'omwepanko obukurya butaine sente abakunyirira nibaha hurra Kwe tukiija n'empare z'ebyapa tukuronda buri mugayi tukizira n'aha gaari hurra Israel omukago weena kwina zaana muradi weena kwihaho manya muradi shaba nokora kubanga mukama bantu weena weena akora. Zubair on this one. Promoter taking over. Yo, excuse me. Watch it. Omukiga wakiga waki abakiga muti abakiga muti Ayibuka kwe omukiga abaana yeye uraho kare DJ gitere nk'akacokoro gitere mwana ebyana tubishemeze gitere mwana katubicemere kwe uraho se mwana natwina mizi tapu n'ebikamu kare basaka kwekimwe twina mizi tapu n'ebi waki muti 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 waki tunenyima kikakora enyima sasa kuita cheni viwe chinenyima chikakora enyima waki Western music kare baby girl tete mai tete mai tete mai tete mai yekwe baby girl baby girl kwe tete mai tete mai tete mai tete mai abashika muti waki omukiga ina abaana waki kare omukiga ina abaana yeye waki omukiga ina abaana kiri kita mwebale kwaja Israel kama zali bata street profit Mr Baga the guy from Gaza ni watch my Western music mwebale kusupportinga Roughneck Die Hard Entertainment big up on yourself. All right, big up Street Prophet. So tugende mu maisho eshaaha egi nakugira ngu we are here purposely and strictly for Izelaika and Max Pro. So naza kwakira abaana duo ni ba comedians all the way from Nkole Media Mashweko Okay, DJ, good to go. Yeah, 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 yeah. Eky'esaawa otagiteekamu otagiteeka otagiteekamu omukono eky'esaawa otagiteekamu otagiteeka otagiteekamu omuguru hurra kirekuru Nyuma ya life ozire okutondoza nashanga ngu bapromota abo orikureeba nibo barikusingayo kukora omurimo muhango omu industry ya western. Bapromota eshanirize ngu ori nk'omweshongozi nka Israel oijire kupromotinga so wapromota akakupromota DM Swaga. Naba DM Swaga otari aha simu. Weshaija turi aha simu. Aha simu. Ego, sebo nogamba ki? Yes bro. Nopromotinga? Nogamba ki bro? Kana aine nopromotinga? Ni promotinga mazima nyowe DM Swaga ni promoting. Kana aine ekisaaha yande eky'ensonga eky'esaaha otakiteekamu nayenda okipromotinga nokipromotinga? Nikipromotinga mazima ekyo eky'enshonga nikiza kukwata ahabw'okuba nari ekiratuma kyakwatayo. Hati otiiremu aka akagambo akakugira ngu ekyo eshaaha otakiteekayo. Hati kugira ngu buri omwe naaba nayenda kukiteekamu. Orikuba nayenda kukiteekamu hariho orikuba atakwenda kukiteekamu. Haza nooba omusheko eshangye ngu na ba dokita nibategana munonga. Haza ngu waaheza kureeta nk'omurwaire aha irwariro, dokita ariyo naamukoraho haza esente zaaho waaza omuka kuzironda. Hati nangye nimuragura omukazi. Oratuma dokita mugyenzi wawe. Dokita ondiijo. Haza ishika hati dokita ou orikuba waatuma nyowe nimba ntakumumanya. Otakumumanya? Aha, mwohereze aije. Eh, muzeeyi wasiiba ota? Eh, iwe mwana we. Hanu naiwe waafiire nainga ni mukuru waawe? Atari nyowe yaafiire. Emishaashika neyo ei twasiikire, emishaakano oshatu neyo ei twasiikire mwana we. Aa, nyowe ndi dokita. Mwana we ataba ori hanu waaruga okuzimu okanga kukisaka. Nyowe naakugira nti dokita naaruga ahairwariro. Dokita showanka. Obu oreetsire omukazi waawe ahairwariro. Omukazi wangye maama. Omukazi wangye naashaasha mbwenu ku zaaba niziba shaaha 12 turyamukomamu kitabo kiza kumukwataho mpora yaagira ati ai ai ati ai sweete ndenga aha Ruhanga sweete nengi nyowe. Mbwenu kwonka kuba naashaasha mbwenu yaasisire ki? Mbwenu omukazi waawe twasanga aine endwara y'amaizi, taine maizi omu magara. Omukazi wangye ataine ki? Twamukyebera twasanga ataine maizi omu magara. Omukazi owangye? Omukazi wangye ataine maizi? Ataine maizi. Mwana omukazi wangye amaizi gaagira aha, reero omukazi wangye ataine maizi? Omukazi owangye? Hati shi ekyo nikyo eki wamukyebeza eki wareeba ngu yaataine amaizi? Nangwa aine ekyo kyonka, aine n'endwara ya sukaari. Kandi hati ku oraabe noobeihabeiha ebindi, hati shi okunda okwaha kw'abakazi abaitu ab'aha? Nangwa reka nkugambire ekihama, nobu akuba mukaamwana wangye ogwo mukarutembana, mbwenu ku ndikugira nti naara mutabani wangye atariyo haagira oku naahikiikayo, nkimukwataho mbwenu ahabw'okugira ngu akajurwa, ku ndikumukwataho ohurira yaaguma naagira ngu itsu, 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 ahabw'okugira ngu n'omuragwa ari. Nindamutsya omugaiga, omugaiga Mugume. Nindamutsya Israel we! Waaba Israel kagiramu oti, giramu oti. Ndiyo Muswaga Poromota. Wayekundira iwe mwana. Nanye tompase. Bashinja Komo Kuzaho. Naramusa omugaiga Jabu. Na abo n'omushobozi w'amaani Ice Boy. Omugaiga Mugume. Ogwo nibwo gwakumweta. Mbamweta oho. Bamweta Mugume. Nobona n'ebitambura. Ai mama mama. Hariho omushaija omwe otakareba namweta Jabu Promotions kwonka tinkamureebire batiija. Beitu mwebare munonga. Gira ngu Ndiye Musaka wee! Ndiye Musaka poromota! Ogwo niwe ogwo niwe omushaija w'amaani. Niwe akusinga mu West Ano poromotinga music. Kwonka Masoko bakoze research nasanga ngu hariho endimi ibiri ezitakukwatagana. Ogu yagamba eki, ogu nagamba eki. Ogu akigamba, ogu akyenga eki. Orurimi orunyankore n'orunyarwanda. Hati esandize ngu ori omunyankore nyowe ndi omunyarwanda. Isa, nomanya imwe abanyarwanda nimukunda kubanza. Nimanyize kubanza. Eh, wa muhungu. Naiwe ekihungu okaata nyowe niinye nkuza kweta ekihungu Eh? Niinye nkweta ekihungu Wandeeba aha maisho gangye mbwenu waaba ori ngu wareeba ndikwiragura wareeba neeshushana ekihungu Eh? Iwe mwana we Reeba bamureebe oku arikushusha Otandika kunyeta ekihungu Hmm? Babiye murugosi. Otente ona ga Ruhanga ekyo kyo nekuba kukuteekamu okaruhikamu oba orugosi orwokugamba kuba kukuteekamu okaruhikamu okarusamu orihikamu otarihikamu. Mana yangye. Yayata yayata ona shoma nkureebire nkareeba ekyemerero nkakutinda ga Ruhanga niiwe oine ekintu ekyo oine ekintu ekyo eki waagamba oine ekintu Nomanya ngu endimi zikandemesa amahe? Amahe kandi? Nyowe niwampa ekaaburi ndigye n'amashweko. Nyowe niyo rurimi turikandemesa Ninye kuza ekaaburi ninkura amahe g'eihanga. Kwonka nomanya ekyabaireho? Bakagira ngu hati mbwenu nooza kuteekaho amahe agandi kutendeka amahe. Nairukanga kimwe nahika aha barracks ku naahikireho bakanaza ngu hati nomanya ekyabaho ninza kubanza naakubuuza ngu otugambo tukye. Mbwenu okashanga egyo nariika nyowe ninye naabaire nimbuuza. Kare kamutandike kubuuza. Muzeeyi wasiiba ota? Ekyakureeta niki? Nogabaasa? Atiisi. Atensoni. Nyowe kugira eshoni? Nyowe tinyine eshoni omurundi n'ogu. Nobu akuba tata na tatenkuru tagira eshoni, nyowe tinyine eshoni obu naahurira hati ninjuura nkwereka. Reka, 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 reka. Tinyine eshoni nyowe ahari Ruhanga. Soka kuriya, soka kuriya. Kandi nobareeba ka bari kuriya. Hati bari kuriya kandi nimbeeza gye. Torikubaasa. Nyowe naagira Arsenal ngira nti, Aba Manchester murahi? Arsenal! Bantu b'aba Manchester mutahi. Otanswaza. Nomanya ase n'ekitwakiza. Manya waase naagira ngu ati omupiira guteeka, ati gwiha aha aija guta, ati gushumira aha mpora, gwija gukoma, ati gukihika ahabw'okugira ngu hariho ogwo omuhanda ogwatoora aha na n'ogwo ogwatoora aha. Hati abanza gwemereza, ati agutama akahooho, agutama akahooho, agutama akahooho, agutama akahooho, akiheza agureeba kuri aguteerayo omundi gumwe ngu. Mister Life Kabaka, Ankole Comedy Limited, Nkole Media, DM Swagga Promoter. Mashweko mutagyenzire hariho enkora ei naaba ninkoraho omu kubanza hati okurugirira iwe wafuna emitwaro abiri oguri 30 kimwe kya ikumi emitwaro nk'ebiri ibiri ninga gumwe gumwe so kimwe kya ikumi okisiga aha mashweko. Kwonka kandi mwababanaho. Kwonka mwebare munonga. Mwebare munonga. Okay, nabagambye abayimbi tulina bangi, eby'okukola tulina bingi naye tujja bitwaliza mpora mpora nga bwe tulinda Easy Like and Max Pro. So, next on stage Jose Brown. Kaboom! Batuma bari kwija omu bwingi mukahagira mutahi we batura mbatuzara omwana ngu turi ba upcoming mbwenu abantu ba ogu ni nyoko mwebare munonga mwebare kutwiha amaseke big up Yo, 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 DJ Pro, DJ Pro. Yeah, this is the more official and DJ MC Afro. Yeah. Bad boy. Official. MC Afro. Ninkimanya ng'oli wange okimanye me and you we are bread and butter ninkimanya ngu ng'oli wange okimanye me and you we are bread and butter bread and butter yo bread and butter. Bread and butter, me and you, we are bread and butter. Omanya babitire nga balungi okukundana. Yeah, yeah. Ekyo zitiza omubiisho kukiyingiza. Yeah, yeah. Mbwenu nkore ki? Nkusherekye? Nkutoore? Oh na na, oh na na. I wanna feel like a city. They know my we are fitting. Mwana yo committing. The one you want to say you party. I wanna feel like a city. They know my we are fitting. Mwana yo committing. The one you want to say you party. Oh, you want to be. Me and you, we are bread and butter. Kimanya, hey, you want it. Kimanya, me and you, we are bread and butter. Bread and butter. Thank you so much. Bread and butter. Bread and butter. Me and you, we are bread and butter. Chiti chiti kugai, eh. Ishakubala windu shimagai, eh. Oli wayi. Omutima gwokutwala wali. Oh, let's fly away to Jamaica. Oh, you marry me, you malaika. Oh, my baby girl, I wanna feel like a beauty. You know my name, we are beauty. Marry to your community. When you go to the your party, I wanna feel like a beauty. You know my name, we are beauty. Marry to your community. The way you go to the your party, yeah. Yes. Wewe kuiza kwa Israelita. Eh, okuna mwana mutako kaya tseleza. Eh. Simanyangu oyo wanje iwe kulia pata. Non-stop, non-stop. Omwana yanguza nahunga rukundo yanyeshera arga rwampara mutware koro buzare n'abanisha bamushare oguwe mutware arga rwampara mutware koro buzare n'abanisha bamushare oguwe mutware ebiyandaganise kanyesime wenjerire no stress in me ebiyandaganise kanyesime wenjerire no stress in me. Nasima she's one in a million my genio expert wokunda tariho kubuza omwana tabire no kuhuza uri expert wokunda tariho kubuza omwana tabire no kuhuza ebiyandaganise ekanyesime ewenjerire no stress in me ebiyandaganise ekanyesime ewenjerire no stress in me. Nasima omwana naronda ndondiwe narinda nindiwe. Ah, ah, she's one in the video my yo. Yeah. Mukubire galasa amanyi, ladies and gentlemen. Thank you very much. Thank you very much. Abayimbi tulina bangi, ladies and gentlemen. Naye nga mwebale kujja musooke mukubire akasimu akamanyi akalulu. Israelika naki? Kati manya nti lwennyini ku stage show ekoze eki? Show ekoze eki? Eh, bannange mwebale kunyirira. Mwerabe kulabika bulungi. N'abeesigwa Real Estate. Mwebale kujja. Mbagala nnyo Director Mugume webale kutwagala nga abaana ba Western. Webale kutukunda. Director Mugume ningaruka nkwebaza omurundi ogundi webale kutukunda. Nabesigwa Real Estate kasangamba Mugume ali party ye ate kasangamba Nabesigwa Real Estate najjula wonna. Thank you very much brother, wafuuka kitaffe buli kimu kyonna. Anthony Hills Funeral Services webali mu kizimbe. Yeah man, I like it so much. If you happy animals, scream yeah. If you happy animals, say aye. Hari Yesu twakushaba omwoyo orikwera shumo ije otwebembere nitumanya ngu turi abaana bawe sibawulira ayi mukama otwe Twekoze ki? Nelson DJ, if you know that you're ready, we go to the party. Next one. Twende. Yeah, yeah. Sweetie darling, baby okabumbwa obulungi bakumazira ensi yonna okabutwala omwe noyombye ebiteta ninekugize nikuwenjeze ulalala malaika nakukize neema konke kyobulungi nabiha ateteganisa ngebakanyindo oine simayiro oine sitayiro obalekile mayirabo ekiriyashaha ebebyeshaha obemba yandiyinzira omwana mundebesa omwana kolako mukitaba kya laavu manya muwaniko wanje owanje kahazitiza laavu rukundo riyo nabaye tyogwire angusho mu mutima gwanje obundo mu bwongo wataliko buhekera otungire supasizo mulavu bebi chamukaye ninye nakwereke rukundo yabashwenkuru oho nireba amaca mbajuniyaye otungire siniya ikirize kintu kikwatemu egi shaha mbebe shaha obe omwana Yes, Auricha DJ. Thank you very much my brother. Tulina abantu bangi nnyo tonyiiga abantu ba Western ngenda bamanyisa eki omweshongozi niwakuba nomukonda tulina abantu bingi bali bati tulwa tufunza funza tubaze kukola ki Savage we yagweshegyera bano ngomanyi tuwerese out akalulu Arsenal Let me hear Arsenal Kabaka Savage Man U Eh, siwulidde Man U oba director Mugumu owagira ttiimu ki Anthony owagira ttiimu ki naye nga thanks for coming nadde mpulira ebigambo iselaika tetukumumanya kati muvuddewa muvuddewa mmwe muze kulaba ani nani stop DJ we go yeah. Urubamase abasinzi Mariamu ndibayeyewe mutuwe kuba wano aza pasito tachenesino revo tachero bwikuto kuno nibakunesindo nangwa okulala okasinzire oko biri n'omukyeno epara yabesawisize owituze kukinga pasita yagamba kyekyo ngosindo nagwa kinenzi turyakasinzi tukakora sente Reeba otakyera omwikuto, itwe nitukunda esindo nangwa. Iwe pastor otakyenda esindo, kandi emikono y'abasinzi nimwe egyo, itwe nitukunda esindo nangwa. Tontonne mama waragi, nkahi ndi munywani wa waragi, tata we yari omutabani, niiwe obireeba osyo. Tontonne iba wa waragi, nkahi ndi munywani wabo, na tata we yari omutabani, ecupa tuzeyarira nk'enfarisi. Okurara otasinzire okubiri ebara yabe tawisize owituze kukiza omukabarare nawe kanzinge kazitatuka kuritwe acyaro binituma bandihize buri kusinda iwe pasto tachene sindo rebo tachero mikuto itwe ntukunde sindo nangwa iwe pasto tachene sindo rebo tachero mikuto itwe ntukunde sindo nangwa. Ai, mwebale kwiza, mwebale kwiza. Ai, konka abasinzi tukata DJ tetero murinde twakanya otabyanganore manota akasinje nokeazakanya oteshunganore manoswara. I don't want peace mumbolebia emwe mayonjeze omukasheshe twine miti narasinga mabanja nikora amukabaretura nowekanzinge kasatukakura ajaro binituma bandize urukusinda batera. Abasinzi muri kayi. Itwe nitukunde sindo nangwa. Wanya celebrate party. Nick Bayaye. Nyawandi banyeta omusinzi bayeye ndaruka kabuya ndaumatemidembire ndichayamanu w'abasinzi kakobo kumanya ndakunda kunywa tindareka waragikushora. Thank you very much. Ono mwana mukubira engalo z'amaanyi. Nyina ensonga lwaki njagala mukubira engalo z'amaanyi. Nick Bayaye mukubira engalo z'amaanyi n'omuntu atakusinda konka n'anywa. Naki? Naki? DBC Pride yatukoledde nankani eno, so nolwekyo big up my mom we are. Njagala kwebaza baganda bange bangi nnyo abazze otuwagira olunaku olwaleero. Mwebale kuwagira Easy Like. Ebigambo tubirese eri ntugamba katugende wa? Tuwagire Easy who? Easy who? Easy who? We go to the party the rich number. Oyo, oyo. Tugenda kugikuba mpaka kulaba ku kasayi lunaku lwaleero boyi wange buli neti woli wonna olina okuba nga okimanyi fe abanayo ttaano fe abagenda okugikuba. Teekayo DJ, teekayo DJ, buli neti wonna kyoli kyasino bigenda kunywa. Aine, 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 aine byona. Aine embabazi, aine embabazi, muwe microphone, tutufayo, you coming, you coming. Kwata microphone eyo. 1, 2, 3, DJ Wigoso. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Jackson, are you there? Team Easy Like, say wowe. Say wowe. Say wowe. Laavu yammwe gye muleese wano kale mweraba laavu mugenze nemuleeta wano laavu simanyi biki genda nazikusangisa eri gasiya buloolo naki zimusangise wansi oba azitwale azitwale zimuwa azitwale oba zimusangise wansi zimusangise wansi. Ogambye azitwale Muzafaru, eh? Ivesa azitwale nereka nzimuwe. What's your name? I'm Madam Precious. Madamu ki? Madamu Kinyabura You're gwe. single and searching. Anga. Oba you have a boyfriend? Ono avudde wano gasiya. Olega omutwe gukulinga ejjinja lyaka. Kalaba akaana. Musunga ne ziri zi overdose eziri bwezi kiraba. Ate nabo bayita bwe kamabulire. Are you ready? My DJ Wiggles, have a party, eh? Leka bagira batereezaamu. Easy, when I say easy, you say Raika. Easy! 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 Yeah, man. Jackson. Precious. Ekyo kigenda kubeera maddo wenda tetunnatandika. Abayimbi bangi, sisobola kukola comedy ku zino essaawa nga abayimbi bangi. Okitegedde? Director okitegedde tetusobola kuyimira just Easy Like gyali yetereeza tulyoke tulabe ekigenda mu maaso. Sirina comedy gwe nsobola kukola ku zino essaawa nga abayimbi bangi. Si bwe kiri? Nzafara oli otya? Enkya i eh, neyansa neyanseeke bampise ngende nkime ssente. Eh, eh, Nzafara wamma mpa nze sisaba ssente naye bampise buyisi kanfune ssente bano ba investor bateekamu ssente nyingi okutunda amataka naki neyanza neyanzege mukama akuwa omukisa ate bwoba oyononeka akutwalire ddala mu linnya lya mukama gwatudde naye oli kamyu kiki Are you ready, ladies and gentlemen? Ono omwana gwe ngenda okulanga ku zino essaawa owakabi Famous K! Yeah, yeah. Obiterewe. Isaya. Ako katika Otoshemererwe nako kasaka oshirire ikikano tunje everything expectation city African queen full of melanin omukishenge kyange I wanna call you baby, oh baby. I wanna call you baby. I wanna call you baby, oh yeah baby. I wanna call you baby. Uno Mr. DJ wasibaje bantu mwe mwebale kwija kukagira abasigazi bitu. Nange akubamanyisa ngu ebiro 5 twija kuba turi omu Agip Motel muje tuhagire n'ikirikembo two kandi wangi Say it. Kakunda reba kunonisha aya nuwenga I wanna call you Nambemwe, oh yeah Nambemwe. I wanna call you Nambemwe. I wanna call you Nambemwe, oh yeah Nambemwe. I wanna call you Nambemwe. Mwebale munonga murarekye Engalo esamanyi. Ya, ebiro 26 mwija University Inn kagire Truth 256 big up. Okay, mukubire engalo ez'amaanyi mwana mama, leeta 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 leeta. Thank you very much. Njagala mbabuulire amazima. Easy Like ne Max Pro UG oba Uganda kino ekintu be bakikozeeko. Team Max Pro, ladies and gentlemen, can you make some noise? Max Pro, can you make some noise? Oh my God, oh my God, oh my God. Kati leka tukole bwe tuti. Leka tukole bwe tuti. Kuba tulina ba investors bangi abaagala okugenda okwebaka na kugira bugira. Naye bw'oba ng'omanyi nti oli mukyala bakulese out, please baamu amagezi. Bw'ogenda mu kiyigo okufuka manya akulese out lwaki akugulira bbiya weerowooze. Ssaawa zaweddeyo dda ez'okudda ewuwo, olina okugenda n'oyo abadde akugulira bbiya alabe bbiya wo wadde akola ki? Before nga sinnagenda mu maaso byonna byonna nga biwedde kansooke mbayitire ow'ennaku z'omwezi 5 Agip Hotel ababuuzeeko just katono nnyo. Baby, yes, in the party, ladies and gentlemen, are you ready for Nikiri? Toteekayo oluyimba lwonna, toteekayo oluyimbi lwonna kubanga yes in the party. Nikiri Kembo! Come on the set, turn up, turn up, turn up, turn up, turn up, turn up, hurry up. Tulina abayimbi bangi nnyo twagala tukube kasabu kanyama naki? Kasabu kanyama naki? Hey, Max Pro Easy Like kigenda kutokota nga si kisandikira wegamba abapaati neyakodde mu MC Afro Uganda kabaka w'okwasama saasamye kubanga abayimbi bangi bwemba wakwasama njasama naki Aro. Yeah, man. Mwebale kuhagira Easy Like, that's what I can say. Oba nteeka amaju bannange. Mwebale kuwagira Easy Like. Ababaire nibagira ngu tibakumumanya kwonka mwakora ki? Mwabashwaza. Mazima ni Max Pro. Big up on yourself. Mwebale munonga nibanyeta Nick Kembo the Western Champion. Ah, nk'oku twakikorera buraza wangye nitubaasa kugaruka tukakikora orwa mukago orikwija nituza kuba turi live omu Agip Motel. Eh? Iwe nituza kuba turi aha Agip Motel. Kwekiri? Nimukamanya tukeshongoremu kare kambabulwe. Eh? Mwebale kwagera entebeekana ki? Ase. Nzakusazeeyo nzakusazeeyo nyina ensonga nzikiriza command ebiro bitaano byokwakana tulya Agip Motel naninshaba kandi nanyenda kugambira n'abesuga Real Estate yes. na Anthony Yes. orwakashatu twine press conference omu Agip, Agip Motel bije batuhikeho na n'abagiga boona bije batuhikeho. Mwebale munonga. Thank you very much. Kirikembo. Yes, sir. So right about now, without wasting your time, say yeah, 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 yeah. Tata kiki ennaku yaki? Sanyukako. Okitegedde taata mukama wange ennaku yaki? Webale kujja. Thanks for coming with your team, you know. Ate ekirungi muli peya peya. Webale kujja. Anthony abakyasinze okubanga eh, baziika bulungi abantu kofini ziri kiriya buli kimu kiri sitedde Hills Funeral Service esangibwa wano wansi ku bbooma waggulu awo waggulu awo Eh, eh, eh. Bw'obanga obeetaaze ng'olina omuntu afudde oyagala bamukutwalire bulungi bamwambaze bulungi n'amasuuti buli kimu kyonna ah, Director Anthony mwali mu kizimbe ateretsena Eh. So right about now, Scorpion, are you ready? Ah, no, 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 it's in the party now. Oh no. Hey. Scorpion, get ready. Abaana ba live band mugetinge ready kubanga bwa St. Peter abaana ba live band omanya nti banyini mikolo bakoze ki? Bakoze ki? Bakoze ki? Starset, how do you feel where you are, please? Are you feel okay? Feel at home. Security is tight and customer care is clear. This is announcement, ladies and gentlemen. Omwenge tegubaako overdose, nywa akalimi ukakonera ng'odda owa landlord naki? Oba ng'odda gye wazimba naki? Olaba obuzibu bwe buli landlord nga yakuwerekedde. We go to the party. That party. Abaana ba live band beetereeze bajje. Wagwan, wagwan, wagwan. My one and only, my chico chico star, my one Emmanuel. Mr. DJ, Mr. DJ. Njagala akayimba bakayita Nitorayo. Wagwan people, are you ready? Scorpion, big up everybody. My one Emmanuel. Kumba mwine nyuta londona kubanzalire kumba kwine nyuguta nonona kubanzalire. Are you ready? Aha! Scorpion! Abayimbi mujja tusonyiwa, we are sorry cause abantu bangi nnyo bambi munda kisonyiwa ekintu mukimanyi. Thank you very much, thank you very much. Kujja kuhagira Israel Eh, nogundi omurundi ogundi. Eh. Ladies and gentlemen, buli muntu ajja wano mumufuuwa kati nze yadde timunafuuwa yadde ebisatu bannange. Aha, wangi sina waaka nveeyo gasiya buki wulira abazadde be boogera obuntu okyatonnya oli awo wazaala naye ate gwayasama ate nojogeneze mu kivulu abantu abasinga be baleeta out okugulira be basinga kerere naye abaguzi abeera kye kati lindako ojja kulaba Anthony kyagenda okunkolera wano neyanza neyanza ege neyanza DJ Tero Tereza Nankane tulabe. Anthony, thank you very much. Director Muguma nzija mbasesi nzija mbasesi ndi mutabani wo zino za Anthony nzija mbasesi ate omuchallenginge omulage nti no wamalayo. God bless you, Mukama akuwadde bannange guno omutwalo gwompadde director enkya ofuna emitwalo 50 bw'oba oyagala akakadde nyongera omutwalo. Eno director aliyo alina estate wali e Katete nkamwe nnyo. So are you ready? Let's kulo. Ono omukyala mbanyi n'omulanga bulungi nnyo kubanga legend wavudde wala nnyo. Ladies and gentlemen, abadde tebamumanyi oba abamumanyi right about now, allow me to introduce for you to introduce for you yavuddeyo dda. Thank you. Abalevu bali mwetereze. VIPs, how are you guys? Aba VIPs murice, muri kurungi, aba side AG, hello. Mwebale kukunda Izaleka Uganda, mwebale kukunda music ya Western Region, Queen Marion representing. Queen Marion. Sikia, sikia. Ninyenda yo driver mwokunvuga rinkai. Nyenda omushaija w'amaani arikwe Fabulous alikaye Shura mwebandele Njagalayo omusajja omu Wangi Wangi Ennaku zakumyama Eh, kumuteekateeka Kuba sitaaka Kangibaase Zubair promoter on this one, Nkole Media taking over. Nkole Media and Nkole and beyond the today. What a Queen Marion to your show. Thank you, thank you, thank you. A big hand clap for our sister. Thank you very much. Naye tokaddiwa. Era njagala labba omuntu akulya. Nkuwe Amoni, Kansala Amoni mukuwe. Eh? Gift, are you ready? Are you ready? Gift gira wetereza. Kasuka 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 kasoro. Then ngotereza gift. Kasoro yangwa kasoro yangwa kasoro yangwa. Oye bamwita kasoro kachi. Teka mu beach. Teka mu beach. Gift gira wetereza turabeshegera amaso. Teka mu beach mu luyimba luno. Namba mwana gwe. Gwe. Kasoro. Gwe. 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 Agondo osobola obuntu obwo. Teba kasoro. Egalo. Eh. Together. Aha. Katonda wange. Katonda wange. Yompika. Yayenda chende. Ogwabire nangenda. Yayenda chende. Twende. Kasoro. Yababana bakasoro. Katonda wange. Hai. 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 Tichirenda. Challenge. Cha cha challenge. Kasoro. Engalo siriwo ne sente za kasoro. Engalo siriwo zazina ne sente. Yaba. Hey! Kyokka kasoro. Mama, olulima lwazina kulabiri. Ennaku z'omwezi ttaano. Ali ku hotel. Thank you, Director Mugule. Nawe mwana, njagala Thank you, thank you abamufuuwa. Yayenda kyende ogwabiire nanyenda yayenda Kasolo ekisemba tulakasembayo tugende tulakasembayo barage ku ddibu barage ku ddibu genda mutaro barage ku ddibu barage ku ddibu barage ku ddibu lyokomberera Fully balage ku ddibu kyokka bwe kiti eh, abamu bayinza okulowooza nti nno kale sho yaffe olunaku olw'enkya pulo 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 leka nange kashoke bambi abasobola okugenda biharwe wali tofaayo owa Rutaba Cultural Center Cultural Troupe eh, wetugenda okubeera ono omwami yategese show yamaanyi Megaton Nikiri bonna bagenda kubeera eri MC Afro. So right about now allow me ladies and gentlemen listen are you ready for Rukundo Gifty? Sokoto genda genda genda. Sokoto Kabaka Sokoto Sokoto. Call him Sokoto. Turiyo wa Israelika nkokusibe nibasoborra kurungi munonga bambe onakurwa izooba ntakirikura nk'okubikona siku za leo ni sisi ya wango na iwachi Zubair promoter nukwo kiri ladies and gentlemen Kabaka DM Swaga onakurwa izooba where tukwatamu Kware and Beyond Company Limited. Thank you. Thank you. Tuyinza okayimba ffenna nza kuba nte mazima. Ninza kuba gye mazima. Eyakwe. Oti ninza kuba gye buzima. Ninza kuba gye buzima. Ogw'omwaka n'okuba gye buzima. Ninza kuba gye buzima. Onyeshongore nza kuba gye buzima. Ninza kuba gye buzima. Thank you very much. Ladies and gentlemen, the council kempisewo bagamba baffe tulyoke tugende. Thank you very much. You can go with that. It's not. Ladies and gentlemen, decoration ndoza mukiraba. DBC Pride tabadde around naye ng'ate please yatukoledde bino byonna. Njagala kwebaza ADB okuva ku GNTV, webale kubanga oli mu kubonereza bino ebintu. Njagala kwebaza muganda wange Anthony owa Hills Funeral Services kuzindesa okusanga nga kyatudde nomanya gwe gye lukundo. Nina kwebaza director Mugume please. Nina kwebaza team Team Bacon abakulya mugati gwa team Team ayigula emikono. Dr. Timothy ekintu kyagenda mu maaso. Dr. Tim Tim mulye Tim Tim Beke woraza omu supermarket okashanga atarimu omugaati gwa Tim Tim shohora shohora okore ki okyende. Director Mugume webale munonga ebyokutukorera twena nitusiima kandi nyentaka n'olunaku lwa Sande turi owaawe turi awaawe tulina okukiteerera owaawe Mugume niyo turabe turi Mugume ronki. So right about now without wasting your time kasora banga bandi etudde wano. Maxi, when I say Maxi you say Maxi, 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 ready Max Bro. Mazo chimwa microphone tugende mazo. Are you ready? Show. Aha. She. Malala. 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 She Maxi Bulo Uganda Roughneck Entertainment. Aha, badaye mwebale kutuwagira. Nsiimidde ddala era eno balala muli b'amaanyi. Balala mubikolera ddala walaayi. Balala muli abantu b'amaanyi munonga. Eh, mwebale kweyikiriza n'ekikabaho. Ya, aha. Musoke mukubire DM Osaka engalo ez'amaanyi. Naye mukubire omuyimbi engalo ez'amaanyi. Mukubeza izerenka ez'amaanyi. DM Swaga wabala kubanga ekintu kino mukitwala mu maaso. Tugende, tugende, tugende maaso, tugende maaso, tugende maaso. Ready? Nzijukira wangamba omukwano gwaffe gwalubeera kiraba byongamba ebizimba binajalingaga oleke kunyiza kiza kwefuza oba wancenga omukwano wokuba mbako tosuubiza nambani tolidemawe maganjara nambani tolidema masebanga nawe tonekulira maiti aibari masebanga nawe tochusaga maiti aibari yomayangatu Nenga mukyaliwo engalo abeno gye muli akalulu abawano vip Aha, kale Eh, bannange mwe bali kujja kutuwagira twasimbira kigwe mudonga mudonga. Rukundo egumeho, egumeho munonga munonga mwatwereka amaani maingi. Angola and beyond, Angola and beyond muri ab'amaani munonga kureka ngu mubaasa kukora ekintu nk'eki kandi kikaba eky'amaani. Yeah man. Abaka DM, DM, DM. Zubairi promoter ninye nkwine. Zubairi promoter. Zubairi promoter Nkole and beyond. Wait! Kutandika butandisi. Eh, twagala sente zammwe zigweyo. Naki? Ziri okugwayo. Naki? Eh, nanti bagamba nti tetubisobola. Walage mbu tubisobola. Eh, kale. Gye muli? Eh. Bamuyita ani? Maxi! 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 Wingoso! Aha. Abasigula Uganda akagikuba nzikiza ozikiza. Aha. Kale. Kyekyo kyenyini. Okyuseemu olyoke okole ki? Kakati, ladies and gentlemen. Hola, hola. This is a gentleman, ladies and gentlemen. Mbadde njagala katukole bwe tuti. Tukole bwe tuti. Nze kino ngenze kukyokora ku lwanga n'agaana akole ki? Njagala abali eyo mwenna musembere mu zino table mujjule. Musembe mpola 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 tusembere. Show ekoze ki? Show ekoze ki? Tuula, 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 butereevu mutuule mwonna, mwonna, mwonna mutuule. Musembere mpola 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 mpola. Ate abaagala okuyimirira nga muyimirira mabega. Eh, abatuula batuule mu maaso abasemba muyingire nice. Ha! Is a like naki? Max naki? Coming the Okitegeera? Musembere, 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 musembere. Ngenda balaga ekiddako ku zino essaawa. Ngenda balaga ekiddako ku zino essaawa. Kyemubadde temusuubira. Musembere, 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 musembere mutuze wano wonna. Kati njagala aba kamera mukwate ebintu ebiri kiki? Ebiri clear. Si bwe kiri? Right about now. Ladies and gentlemen. Hola, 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 hola. Ah, ah, DJ, DJ yaba akikola. Wetufaayo. DJ yagenda okikolako. Eh. Ye muswaga gwekakana. Nemukola ekintu gwekakana. Bro, kakana. Okitegedde. Twatandise bulungi ekintu kakana. Okitegedde n'okusembeza bano abantu nina ensonga lwaki mbasembezezza. So right about now, ladies and gentlemen, allow me to introduce for you number one toughest one comedian in Western, Katrina and Master Uiporoporubanga murokorengeye wiporoporubanga murokorengerio wiporoporubanga izeraika yakikora otaichi iyeye murokore omusinzi osindege iwe mugume usindire uriporopo pule nachi na Yesu nachi ahandi hati mwaterera gye mbwenu hati kwonka ogwo omwana Max Pro tumuterere engaro z'amaani munonga ogwo omwana nakiza n'aba Kampala kandi Israel tumuterere engaro z'amaani munonga munonga n'abeshongozi boona abasya n'abakuru abayeshongora tubaterere engaro z'amaani munonga Israel munywani wangye Max Pro munywani wangye n'abandi ogwo kukira Demuswaga tumutere mu ngaro z'amaani munonga Demuswaga ori nka isha agaranga Demuswaga yanyiha omu kigyezo Demuswaga ogu n'omuntu omwe w'okubanza omuri Nkore kuhwera abeshongozi boona na ba comedian nanye ndumu kubateeka aha YouTube kureba ngu nibashashurwa tumuterere omu ngaro z'amaani. So hati ekyo eki watandika hati nogira ngu tiiwe para promotion owaragaramu hati Eh, so yijura ekirango ky'okubanza then ndeete Israel bantu mwe abantu mugire emicwe ntayayiire omuntu omukazi aine n'abaana mpurira omukazi yagambira abaana tumukwate enkoko eri empango abaana ku birutsya enkoko ngu yabasiga nk'enkoko nebasiga eta nimpereza siripa aho bampa siripa nyirutsya enkoko ngyekwatira ku ngirutsyaho omukazi ati agambira abaana bagite omu kiju Nyeta omwana mubuuza ati kashusha nyine ey'okubaaga ati aa nizirya ebihimba by'abandi mbwenu n'ez'okukingira ati no no noteganisa ati abareeberera nyiruka mbwenu ku ntiirwe ekitebe ninkora ki? Kare meanwhile turikutandika Israel n'okubagambira ngu ekitongore ky'eby'amagara kandi kugira ngu ati omubazi gw'omushaija gwashohora musya nigutandika okwakana so nyabura nibagweta R21 Mbwenu nyabura mugwetebeekanise okuteera abaana kuruga aha meezi mukaaga, ameezi mushanju, munaana, 18. Abeemereire baze nkahi? Aba, ekyo tinakihurira gye. Eh. Aa, VIP baabenda kunurwa bagume hati nk'oku bari. Kwonka abantu baarugamu bakagyendera hakasigara VIP bonka tumuranurwe. VIP otanuriirwe oine kuri balance yaawe. Rya promotion nogamba ki munywani wangye nakushemererwa. Non stop entertainment twe tihariho kushiisha bwire twaza kureeta Israel tuteere abakiri aheeru tihariho kusharaho. Iwe okaba ntakakuramukize. Kwonka ba bloggers mwebare mwena mwebare omurimo ogu muriyo nimukora mani imwe mukozire ekintu eki tikwekwe nindeeba Kora business nindeeba Moyo TV nindeeba Shifa nindeeba Jona Media nareeba Kansara Amoni haza mwana Kansara Amoni oyemereire Kansara Amoni nanye ndakugambira ekihama kwonka obu orubade wangye oija nkikugambirira aho. Nikyo teeha abeshongozi. Teeba ahaiguru. Kandi hati okiteereire kimwe waaba international, enyonyi ozihindwire obugaari. Kandi yebaze tiimu tiimu. Mbwenu DJ Ro, hariho aba live nabo nibagira ngu DJ Ro live Ro. Kansara Amon obaire omuntu w'amaani bakuteerera omu ngaro. Eki naanye ndikugambira nkakikugambiire omu kihama kwonka ahabw'okugira ngu ti kibi, ka nkikugambirire aha kandi okikwate omu mutima murungi. Ezi empare ogume ozamusye zireke kushuuma munonga naakukwata amaguru. Waakora ekyo n'okunkora gye. Kwonka nooreeba emyaka yaawe niyo eri aha balance kwonka balance neenda kurenga bro. Tikwo? Kare. Basebo na banyabo, are you ready for Easy Like? Njagala vibe, njagala vibe ya Easy Like. One, two, three, four, five. Easy Like. Mwebale kwija, mwebale kwija. Iwe. Mwebale kwija muri ab'amaani. Abakunda Orunyankore murahi? Abaganda murahi? Abatooro murahi? Abakiga? Twena turi aha. Mwebale kwija. Hati linda ko linda ko ezo shaha twaza ashomera tureta ninjira twakuronkiga ekishomero kitu kya so different. Yes, yes, yes. Hariho omugiga ari omu abagiga buno hariho baingi nimbareeba abasiisikire buno omutaza murunga rumwe abaija omu yangye amaani mingi amaani mingi oyaya Kwonka Ruhanga n'ow'amaani gaayi nkaataka amahura gari nk'aha ainyemereire ezi eshaaha raayi. Abakunyeereza eby'amaani munteere omu ngaro bambi. Naabashaba. Tekisoboka ate tekisangika. Omushaija agamba adeebye. Abikoze ki? Adeebye. Hati nakweta omweshongozi onashongwire nawe ekyeshongoro kya different. Ekyeshongoro hamwe nibamweta Max Pro Uganda. Max Pro Uganda. Kwonka abantu bari kutukunda. Mubazi kushanga omu myaka eri wakora concert yaaba eti. Ekintu ky'amaani munonga. Oh. Osiisikiire. Pasita naakukushabira iwe. Oh, no, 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 no. So, Izeraika na ki? Kare abakunda Izeraika hanika omukono gumwe oti na mutaahi we Pro Max Pro hanika ebiri tubareebe hanika ebiri imwe baana haza mwana Izeraika na Max Pro mutakaherize muze mushuumeho n'omu bantu oku abantu mbenda ebishushani ebyo twena nkyakare TV social media radio zoona muzishareho na ki Kwonka buro buro banza ogarukye haza osiisikiire ngahi Iroko banza omukurate muzeho omu bantu kakyaho ninye banza obate banza owa rifle Paris band tugiterere omu ngaro z'amaani niyo yateera ekyoma eki Paris band Paris band yabare munonga mundamukize Washeba nanye kandi Glory. Ah, kare so banza obaterere wawe banza obaterere wawe nienda obanze mutaho omu bantu kucyankarenge then turonkinge banza obaterere oba nosisikira oba ekyo eki batiire hamwe eki ekyahereruka eki banza obaterere mwaho mushume omu bantu nienda vibe egyo ngireebe. Hey. Stop, stop, different. Abantu babahubire emikono bateeze ebishushani ebyo mwize ahaiguru mubahubire mubakiire mubahubire mubakiire Izeraika na Max Pro thank you so much ati mugarukye ahaiguru mugarukye ahaiguru mugarukye ahaiguru Yes. Kare DJ kurusha. Mwebale munonga bye Paris Band. Now, omuntu yaana aronkinga nokimanya natiiremu akasente kingi so nawe nananda ariko omurebazi omundiijo mbwenu nyabura bawera wishazi yesu okutahamu washashura wazina wanurwa wamusheba konka ku wakuba oine ekindi eki orikwenda kumuheereza oba emitwaro igana oba emitwaro ataano oba emitwaro eshatu kitakukwasa eshoni kutambura mpora mpora ogire oti nyowe mbwenu oti Max Pro na mutaahi waawe Izeraika nyowe naabaha ente oti kwonka aha niizaho n'emitwaro ashatu nk'ebyo nk'ebyo tubikore omu bugufu then music egumizemu kandi abo nibaza kuba bebembeirwe munywani waitu mugume mugume pub ija Jab music ninga Jab promotion niiwe nobaasa kwija next brands mwebare aho opposite na centenary team the brains ni bingi munonga Borekire egyo tiimu neyankahi egyo borekire team brains mugire Iwe opposite na centenary niho kushangwa aho. Egyo neya Team Max Pro. Kare kambanze ndeebe Team Brain Max Pro. Nomanya ngu imwe mwenka nimukira tiimu ya Arsenal amaani. Arsenal ogira oti ndeebe. Nabo ni 18. Team Brain Max Pro. Of course Ndi owa Man U kwonka tinkikigamba Man U okukurenga mushanju naki so mugume nabaana hati baija bariyo bateeramu akabaare kabareete mpora mpora ba well wishers titurabahezeyo kasara ngu nobaasa kurugayo oti namuha emitwaro eshatu nobaasa kurugayo nanka John Media nobaasa kurugayo oti namuha ekyabiri Haza mwana nanye aba media nimba nomanya ngu akanyinya nkaguzire aka eeh sober short nanye ntaka kwonka sebo nindeeba esimu yoona nagikuuta omwitaka mbwenu we oine omuguha musya naki DJ bateereyo tubakiire mangu mangu nitwenda nitwenda bateere music egi so ba well wishers mwena ba shifa ba abakwenda kutamu sente mwagira omwana Team Brian where are you Brian Shana mberi mama mwize kunuya mworeka mani DJ batereyo akabare batereyo akabare Okay DJ ku arakatiireho aba ba live beena amababi bo baaba nibateera yes kwenda ngu takaza kuwayaringa kandi banu oteera different DJ batukwatireho tubaase kuba nituronkinga then hati bagumizemu n'okweshongora. Mbwenu hariho na baaga erimu emitwaro 14, siripa, enkaito na paasi. Oije n'emitwaro abiri oyakiire ebintu byawe. Teeraho akeeshongoro aho tubarinzire mwije. Nainga tiimu Brain mbanze mbeete mwenkashana. Na ku barikwija na mwena buri omwe ari willing kufayo akatwara ishema omuri ahaiguru. Twende twende DJ tugende the pass back twende. DJ. Kare. Kare twatandikiraho na yefe yefe tiimu Max Pro. Kare akaba atugambire oku baaza kuhagira Max Pro hamwe na Israel. Team the brains are there. Abanyamweka abakiira mwebale kutwagira J Max Pro na Israel. Then on this show Team Max Pro and Israel I'm going to add on 500k. Mubateere engaro z'amaani munonga akiriyo nayongyeraho omwanya atakaherize. Ejejo n'emitwaro ataano. So naza kuba ninkwatagana na Max Pro UK nakuba na na Banjure. Webale tumuteere omu ngaro aba tubakubiire abo. Aha. Owa finance basitede kandi agire banka eyigure oba sente na ruba Stanbic mugure mupakinge sente ezihari tikwenda sente zirara omu tawuni omu. Aha. Ondiijo. Kakati wano babayise ba Mbogo, Mbogo ayingiddewo tumukumire mu ngalo naye abeeko abeeko kyayogera. Tweyanziza. Bamwe mwebale kwagaliza Laika Max Pro. Mwebale nnyo abantu b'e Mbarara. Mbarara eno ngiruddemu sirabanga concert esooka ng'eyo. Mwebale nnyo mwebale ddala. Laika Max Pro yakola emitwalo abiri. Emitwalo abiri kashi bw'okuba mu ngalo fa. Yebale munonga. Ogwo wagira Shifa nyowe wagira ngu bazikore ozibike. Kashanju kangye kakabura reero kashoka. Kare ondiijo tinkwenda twatandika omuziki otyo otiitwe ngu tibatuha chance aa ori nkahi? Nonda kuha ki? MVP nindeeba naija kunu ninga noza kusheesha okay gumizamu aho okuza hoona ya naza short call kare nkwakiire tembera. Tiyayesiga ebyaba comedy nimpika nkekiyenje nkinduma nimurekura nogamba ki Amon natweta kare katuhurire MVP ekyakugamba. Nka burijo nka MVP representing from Radio West Max Pro is a like n'abantu bangye so far nabahaire support ya table aha show egi but nka MVP ninza kubahereza emitwaro abiri. Webare munonga. Already ekigambo MVP emwe eyokubanza nemanyisa akasente money. Aha. Nabia arimba arimba. Owa Mwoyo Tingo ariyo nakuhakanisa ngu nekishuba ngu oziheere aha beitu baana mwe. Nimwenda ba cash? Kare. Obu muraare mwayegarukirira mumudiritinge omu kakiripu katatambura. Inwa bishi mugume sente zona wazimarira omu kushema otakwenda kuhagira abaana Yesu wagura table kwonka abantu nikyenda bamanye n'ebaara yaawe aheeru eeh aija stage nikwo mwasharaho okay Martin Fashions niiwe ninkuhurirayo okwe oriyo kwonka kandi mutakayebwa ebiro bitaano okwakana Nikiri Kembo live in concert aha Agip tugyende tumuhagire kandi ebiro 26 twine 2256 omu University Inn Then okwakataano twine Omega 256 n'ebiro bingahi? Rukoko. Then kandi MC Boxe nawe yanyangwa ngu aine aine show aha Deluxe aha Kakoba so abaana abo boona tugyende tubahagire. Aburayo nanka Emuswaga ni muntu ki owaawe wananda because nitwenda abantu aha hariho owa jacket nsya aho. Eeh. Bise nakogu yaza eka atakwenda kureeta sente. Jab promotion abantu bariyo nibakubuuza munonga ngu oije. Tinoona arakwise ekifuba yakumaketinga tiyo yakwise. Nanka ogu serebu wa Mbarara oba yazahi? Aha. Martin, Martin Fashions Eugene wogu tumuterere omungaro kandi ahagire Easy Laika. Kandi mazima abantu ba Mbarara mwebare kugira emicwe reeba obuteeka. Tihariho n'akacupa waaba omuntu naarekyera akacupa then maybe akasheeshamu bukyeesa nakanaka. Mwebare kugira indiscipline I mean emicwe kandi ah orujungu narwo rukaba ii. Is like Uganda oye! Max Pro! Wagwan people there! Mwebare kwiza mwebare kwiza kwakira abaana baitu. Obwa bisatu nitwakira aba Buganda kwonka amazima mwebare kutworeka omutima kandi okukunda abaana baitu ba hanuya abeshongozi ba burengyerwa izooba. Eki mwakora n'eky'amaani. Amazina ni Iraka ni Martin Fashions UG nishangwa aha Easy View Complex. Easy Laika na Max Pro n'abantu bangye nguzire tiketi z'emitwaro ikumi kwonka aha shaaha egi Easy Laika na munywani we Max Pro nabahereza emitwaro etaano. Webare munonga munonga munonga. Eki nanakugamba kyanyebuuba niki? Kandi gagari amazima reka nkumbwire. Amoni yaaragaramu ampe esente? Ah, tinkwenda kukugambirira bingi. Nibanyeta ngu Nafika, Zireka na na Max Pro they are my brothers na nyine ekyetano kyokubaha. Webare, webare. Ezo etaano nizikira emitwaro nkaaga y'ekishuba. Eh. Webare. Serebu wa Mbarara nitwenda orahe esente. PRO. Ah, mwebale munonga kwija eiziina eryangye ni Beazi ZJ Serebo wa Mbarara kandi ninkora na Tayari West neshangwa Kamukuzi ninkora Twinukye Extra na puroguramu ya entertainment. Ah, ekindi Izeraika ni munywani wangye munonga Of course tukamwakiira ndi omu Nkore Media, Nkore Media niyo yankozire ku nahikire Mbarara Nkore Media erikwebemberwa DM Swaga na na tiimu yoona okwesitama aho n'abandi abari aha barimu kandi abategekire ekiihuro eki. Izeraika na Max Pro mwebare munonga. Egyo egi ni statement y'amaani munonga. Kugira nti ogu ogu omwaka hariho bari aha seeti tukukora aha seeti naagira nti this year 2025 it is a year of revolution. Ba bloggers nimbasiimira kimwe ndi PRO wa Western Uganda Bloggers Association kandi nimbasiimira kimwe ninsiima enkurakurana nimbasiima amaani agu mukutamu Aziz ninkureeba Shifa Pro Sober Shoots mwena oku muri aba Jonah Media nimukora ekintu ky'amaani. Ize rahika nyowe obu naataahamu naashashura, tinaataahiramu busha nka ba influencer ab'amabaara. Naashashura aha muryango kandi naagaruka naakwongyera ekyebiri, nkiri muto tinkakozire, nyine ekyebiri. Kuba tayari noba ogiire omushara ogw'okubanza nosanga tugukizire. Webare, webare. Ba bloggers mwebare omurimo n'ogw'amaani. Hati sente ziija. Mwoyo TV reka abanze reka mwoyo mbanze rero serebu wangye ahabw'okuba ogu nayekyanga mangu esaaha yoona nazigarurayo. Aze kuba aziine obe orazihayo. Mukama nabakunda mwijure amaani ga mutima orikwera. Hati okugamba ebigambo bingi otahaine eki ohiireyo nikimara amaani. Abatakumanya nibanyeta MC Bigman kandi ninye CEO wa Mwije Turye Pork Joint. Akasente koona aku ndaheereza Israel omanye ngu karugire omu mpunu, kyakikushaasha kikushaashe. Israel nitukunda music yaawe. Nambwenu ezi sente nyikyakare ninza kushashura empunu ahabw'okuba ei ndiiza ei naaguza eri ey'eibanja kwonka naakugurira soda y'omutwaro. Mbwenu Mukama kare hurira eiziina rye nkamweta Big Man kwonka ni Small Man. Bakagira ngu obuhango kuri buri kukora empango kuri ekutegekyerezo hati ezindi ezi baatakamera bazipiritinge bakoreki? Oza nakushemererwa serebu wangye. Ramutsya abantu otwererize Raika. Kandi notwera nabeshongozi abandi buriijo ninkureeba obakorera bwa challenge. Thank you. Yo, Max Pro! Max Pro! Ize Raika! Amazina nibanyeta Street Prophet Music yaman nimukimanya mwana ahinkuba ndi Max Pro naaba ariho Ize Raika nibaba bariho kandi abo ni bakuru bangye omu ndongo kureka nibandindiriza nka mutabani waabo Then ekindi n'abantu abu supportinze Kyazanga, Masaka wagwan oyo oyo mukategeera bari bona mwana nyowe nintambura n'abarasita bangye aba kandi nibampagira omu ndongo yamani wareeba Rafune okareeba Diamond Entertainment weena okimanya nti bari ba street profit tikwe yamani hasigara nanye mwana Israel nka kyari wangye kandi mukuru wangye nanye nakwatakwatayo ekyetaano nka ba kyari bangye Mwana muberewo. Ebale munonga. Kyazanga waya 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 se. Eh, kyazanga kaburi bingi. Bitariho ekigambo ky'abarasita eki babaire bagamba kikandebwa eikooto kwonka nyampa nyampa de wafuwa fuwa de. Nanamanyisa kyaho. Haza iwe washeka otakirikodinga. Aha, kare. Mwebare munonga. Rukungiri people muri nkahi? Abaruga Rukungiri mungyere mubate. Amaziina nibanyeta Enos Pro kandi Israel ka nashemererwa munonga okureeba. Nyowe naruga Rukungiri omu kasheeshe kwija kusapotinga Israel. Mbwenu Israel na n'amaani gangye makye nakureetera omutwaro. Reka gungyere. Ebare, omutwaro gwawe nogamba microphone aha oshemererwa. Gurugire aha mutima ori yayatamu transport obundi yareta na girlfriend. Ha, bitu Nitrogen oba Kazait ngewe ou nabaire nahika Nyihanga batuha deal Nitrogen aza kusomba. Kwonka ngu omwishiki aguma namutsindika okwo aha muheru kandi ekitanda kiri kihango. Hati hagira omutsigazi aha muryango agira ati Dorcas wasomba? Hati Dorcas aza kubinga omutsigazi hati Nitrogen kwetegyereza ati aha kitanda aha muheru ashangayo akaana k'ebiro bishatu Nawe yaaza kumwihaho ekizabbi ekiparenti mbwenu. Nindeeba aba USP, United States of Bukanga. United States of Bukanga where are you? Ah! Kare tugyende omu maisho n'akasente. The Brains oye! Max Pro oye! Max Pro na Isa like oye! Hanky way, my baby. No hanky way, nimbuza. No hanky way, Ddala y'ani? N'oha nk'iwe? I just wanna know. Kansubire ffe tuli bulungi. Thank you very much for coming to support Max Pro Uganda. The Brains Team Kampala, tugenda naffe kwokyayo. Naffe tugenda kwokyayo Max Pro Uganda. Tukwagala nnyo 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 nnyo. Ne Israelika era tukwagira nnyo nnyo, era nze ndi fan number 1. Era kati atuddawo mu katebe osisikiire singa tuteeka mu sente. Osisikiire otateeka mu sente osisikiire. So tugenda kuteeka 120,000 on behalf of Team Kampala. Yabari munonga utazitomu yazitamu n'amazima ahabw'okwenda kuhakana rangi reka nzibiike turezi okagahurira garikuruga omu ateside voice pu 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 omukiga hero number 1 producer hero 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 all the way from Kakoba, United States of Kakoba. Neighbor wawe mwene mpunu nempune kandema sana kayomera kimwe. Bantu mwe mwebale kwija kuhagira abaana baitu bambarira kandi ba brothers baitu. Amazina ni Iraka ni Hero producer kandi omuteeki w'endongo ezo zoona ezimukuhurira. Endongo za Israelika. Nga muterere engaro omushaho omushaija ogu aine obwetinko. So nyowe tinabaha ekihango nka producer, buri omwe namuha audio. Buri omwe namuha audio, mwetebeekanise muronde ebyeshongoro mwije tukore nka burijo. Ekyakabiri webale hero. Ba bloggers nimbasaba abaine kamera mukwate Max Pro ekishushani ekindi kya video aha mutwe nacunguka omwika. Gyenda omu kasheeshe bagyere. Yavudde Masaka nakuba embarara newatura acunguka omwika. Akasente. Israelike oye! Max Pro UG. Nibanyita John Bosco. N'abasiima n'abeebaza mwebare, mwebare kutushwarura. Hati imwe mwemegyere ngweki. Nabaheereza entomu z'ekanisa. Ate Israelike timukumumanya imwe. Ninyesiga ngu mwena oku muri aha niinye ndikumanya Israelike. We are village mates, okay? Israelike, Max Pro, mwebare kututeera ekivuru. Nimuza kwikiriza. Hati iwe sisikire otakureeta esente. Pastor, Shabira Pastor. Pastor, Shabira Pastor. N'amazima Israelike nashashura buri kimwe kyona musapotingire. Tora soda nagura soda y'omutwaro. Mwebare munonga, thank you. Ate ekikuroriize arakusya ahabw'okuba nitwenda abantu kubateerera endongo. Sifo oine eky'okugamba, nibagamba kya social media. Akahope TV ab'okumumanya Israelike na Max Pro, Max Pro hurikiza. Akahope yabaha 100,000. Mwebare munonga Akahope, kandi turamutsya aba Dubai, South Africa, Somalia, nyika y'ahandi aheeru. Aho bwizi bwera okwo. Jabu Music ja promotion muteere omu ngaro nawe akwasire abeshongozi munonga mbwenu kagire eki yayongyera kuhwera of course yayaguzire table kwonka kayongyereho. Mwebale munonga Israelika na mutaahi waawe ogu mwebale tinkuza kugamba bingi. One, ninza kubasuubiza promotion ya Jack Promotions Mbarara and beyond. Twine event in Kyengera, you'll be part of the performers at a pay. Twine Sanyuka at 10 in Mukono in May, be part of it. Ninza kubahayo 20,000 mugigabane as part of it. Jack Promotions Uganda is your family. Welcome. Obare otakagyenzire hariho abeshongozi abu wakwasireho nka babiri n'abandi baingi kwonka mentioningeho babiri abantu babamanya bamanye oku okwasire. Ogwo akakora concert yazitandikira aha TikTok then yakora nka promotion abasingire yabakorera ebyeshongoro yabatamu sente na hati bari Kampala nibakiteera n'obu wakugambayo babiri. Nantakwenda kugamba abeshongozi aha kivuru kya Israelika but ni manager Flash Love and Esi Murungi. Abahagi ba Esi Murungi muri muriyo? Esi murungi muriyo? Timukumumanya? Thank you so much. Esente zaba nyingi, aba sente mwirire omu maisho. Eh, ija n'omushiki wawe, mwije mwena. Team The Blaze International yeah! Muli bulungi! Bakisibula Uganda! Israika Uganda! Embasaside! Abanyagenda nze mbasaside! Oh yeah, oh yeah, yes, yes. Eh, team Johnny, eh, tukudayo 50,000. Supporting Bakisibula Uganda Israika. Power! Nanziso mukwate sente ezo mwebale kwonka noreeba hanvu omuntu akuhagira kukikwetagisa kuba bahakizote kubiya Nigeria nkahi ati nyo wagi azokuba batakumumanya twine obuzaare cousin sister wa mutabani wa muhara wa nyina n'ogwo nazarwa na mutabani wa murumuna wa nyakwetu so hati ogu ninka muhara wa cousin wa mururanda owundi mukiisengo. Olowooza tokubye nnyo pawe Princess Jackie Mpologoma right here from Kampala nze nkiikiridde ba girls ne muwa 50,000 bagenda mu maaso. Webare yahikya etaano ningira ngu twatwaheza twakugaruka omu music twakora naki non stop entertainment hariyo owamuheru yaaba atariyo Paris band rugayo ogwo ogu yagira ngu omuhara we aine birthday aguzire na table. Baasebo na baanyabo aba baatureebera aha Moyo TV, egi niyo shaaha twine munywani waitu Big Tiktoker. Turi nawe aha eshaaha egi kandi nitwenda kumuwishinga a very big bagyeta big birthday. So twine Tiktoker ogwo owakadeeya nimumumanya? Eh? Arikumanya owakadeeya owa Tiktok aha mikono kora ahaiguru. Tumwine aha kandi yangira ngu nitwenda kusharira aha keeki tugirye na na Israika tugirye na Max Pro na ninshaba tiimu Aivo Tufane Aivo Tufane owakadeeya tiimu Aivo Tufane mukirize keeki mugireete ahaiguru aha na kachina nyenda rya keeki ya TikTok eriizooba. Hati ekyatsigara babe nibagireeta ahabw'okuba nitwenda kurekura omuziki. DJ teekayo ekyeshongoro kimwe bagireete mangu nyowe kurekura omuzindaaro niinyenda Israika na Max Pro babe baatandikire kuteera non stop. Katungure katungure. Hey, warange rukika sirikondya. The first band, we are ready for you in a minute. Abari Saudi, abari Saudi, thank you so much for supporting us. Legera omushema. Yes, I worship heaven. So, kare bamwe omusigazi ogu ni murungi Aivo nakiterera kimwe Aivo tufane abari Saudi abari Saudi Arabia abari Kinshasa Bujuuko Kyazanga DJ Lo Kyazanga okureeta Kyazanga bakatwarayo ente zayanga ekishaka bagira ngu ente za Kyazanga ekishaka iwe otakukimanya. Abaana n'abaishiki abatwire nimunkwana, ogwo ou nyine aha niwe mukazi wangye kandi niwe chairman w'omukoro gwa Ivo Tufane. Omuganda agamba olowooza babba mifurukwa. Ono ojja ku mucanga we. DJ. Ab'okukibarira mukibarire. Eby'ekibiriiti bireke amashanyarazi gariho. Aivo. Yo. Ate ate pura. Ate ekyokuba oine aha mugongo kiraba. Aha mugongo? Kachina no kachi. Eyo, eyo, eyo. kwija kusapotinga abaana baitu. Yeah, amazina naiwe otufane as usual on TikTok. Ninga shi abandi baguma ngu akadeya. Akadeya kazayo. Akadeya nasigamu ebyana by'abantu. Utagarika kwija omu public ojwire emyenda y'ebeeyi ogume ojware eyikumanya. Kashitima n'ebyaki. Eno enkofiira giihe abantu bakureebe ebishushani. So turi aha kuteeka. Haza buna nintambura omu harimu 20,000 zangye ezaragarura zitore turekere aho n'omutwaro. Ziteekwa kweza kuba zatwarwa kifa. Katukubarre. Leta tukubarre. Basebo na banyabo turabare ngu 1 2 3 twenda ngu happy birthday Aivo Tufame. Basebo na banyabo happy birthday Aivo Tufame. Tutega. Happy birthday to you. To you. Aivo, Aivo. Happy birthday. Hey. Super shots. Woo. Kale, DJ Leo. Mutandike kugabura omuzindaaro gangarure Izeraika na Max Pro bakuteera omuziki naki webare wansi emyaka engahisebo. Nahisa omwana n'etaano erizooba. Katonda wange. First born weye shoulder shots. Kwata omuzindaaro rekura ekyoma ab'okugabura babagabure tugumize muri non-stop entertainment. The Policeman UG, thank you so much for the great work. Kwata microphone y'omuzindaaro nagurekurira aha. So MC Afro nakiri takarugaho. Rekura hit. Rekura, rekura, rekura hit. Aivo, happy birthday. Koina mino. Koina mino. Koina mino. Nataka nikucheze wa moyo. Thank you. Mazima tekwa ndakamuheruse gumisemu. Reka wakamuheruse gumisemu kai. No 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 no. Muruka stage hati. So twende gumisemu. Thank you, thank you. So, fine. So yaterega ha. Thank you. Ivan, happy birthday to you bro. Dore omwana wakyaro nawe. Mukubire Ivan engalo ez'amaanyi. Bulijjo mulaba ku TikTok ati mulabye live naye ate lindako Izeraika. Ivan bulijjo ng'abeera funny nnyo. Naye mwana ali wayi. Yangu Ivan come back here. Come back here. Come back here. Come back here. Kale wigoso wigoso. Dayo dayo dayo. Gasiya bro. Tugende maaso. Kandi nimbagambira hariho abeshobozi abatushemekyerize aha hariho Megatoni, Matt Henry, Spider MC twakeshongorera kiriyo kunywera kukeshongora so nobere kunda orunyankore n'endimi ezindi zoona but I'm proud munyankore so Abaija kutusapotinga mwebare kwija buzima. Oreeza eshaaha tubiine aha. Abantu mwena mwebare kwija buzima egi rukundo tinkagireebaga nyowe. Biro byabaki? Karuga omu kyaro natambura aga Ruhanga naruba site obwo tinyina kunkumanya naronda omurimo gwabura obwo obwire nkabugana pasita arikwegyesa ekigambo kya Mukama nzorudebendumforoyi nanye ntyo namushabira se kijana vipi jina yako ni lipi ndani ya nafsi ona wasiwasi ona wewe umeja madozi ugusa huo huo mwenye kasi changuko kama rasi umeshinda hata kupanda basi uso umejikunja kama karatasi. Reba. Style promoter ninye nkwine. Sebeshongozi, Mark Henry, Megaton, Swag MC na n'abandi bingi munonga. Bingo. Naki! Bino byabaki? Bino byabaki? Bino byabaki? Wano tugimba nga toli munene bajja kukwata okubira baki? Bingo. Shukran MC. Wamesiona. Mama Wama One, two, three, let's go! Simaulia! Simaulia! Everybody, Simaulia! One drop! One drop! Together! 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 Together jifunye! Ojifunye! Pula pulika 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 pulika. Akalulu ka Israeli kaliwa! Tumwongere mukatono! Tumwongere mukatono! Kati njana wanaotugana gimba satu zokamba ate Nelson. Nelson. Sound it! Sound it! Watch it! Maji matono. Wache mwabalibwe. Twagala mwamanyikule. Wakati Mundura tende kote. Ndio bana. Mundura tende kote. Mtende. Wakati. Wakati. Lelelele. Wakati. Wakati super. Non-stop. Non-stop people. Mama. Kozi yansi wewe. Wakati pull up. Pull up. Pull up. Pull up. Pull up. Are you ready for Megaton Cinema Show? Eh, bino byabaki? Bino byabaki? Eh, are you ready for Mark Henry? Eh, Tingo tuli bulungi. 1, 2, 3, Megaton Cinema Show! Bounce! Zubair promoter ni Nyakwine. Let it be, let it be. Letting with you, my team. Let it be like this. Forever, aging with you, my team. Never know when I'm take what to hand it. Nyamurebirijo tabitina. Omukono ngugotako handita kuhumeke bendera ekirukundo tekashara uzima kikumeke bendera ndigayoko mu fantasy. Kino kino mbirota shasha. Ah, eh, ah, eh, eh. Let it be, let it be. Forever, aging with you, my twin. Ah, let it be like this. Forever, aging with you, my twin. Rabayo, aging up, we have a soccer. They striker. Watatakura masuka. Mbona kuniwe doctor. Dema mnineje, vitu mnineje. You are pretty woman. Abakwenda ngondeje mbenda babarose. You're my pretty woman. Yo yo yo. Tinyera ndizomana wabandi. Omanire uri too much. Let it so romantic girl. My future mama. Oh oh. Let it be, let it be. Forever aging with you, my twin. Uh-huh, let it be like this. Oh, forever aging with you, my twin. Tujende, aging up with your Sounding Mr. DJ. Listen up, listen up. Chili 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 chili. Chili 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 chili. Chili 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 chili. Girl, your life is like magic. You could have never tell how it be like. No terror, no basta, they come Namazima, no terror, Ikorechi, ikore kukuha. Listen up, hey, ikuro muro. Girl, you bamia. Ikuro muro. Listen up, ichiriza, ichiriza, umutima wanjye wumvikire. Ichiriza, ichiriza, guhera imvura yanjye nkumire. Iwe ichiriza, ichiriza, umutima wanjye wumvikire. Ichiriza, ichiriza, guhera imvura yawe nkumire. Sha, sha, sha. Listen now. Where are you? Shut up, shut up, shut up, shut up, shut up. Oh, no, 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 no. Listen now. What is another little make you feel? Never turn right to promise. Yeah, better tell. Yeah, better tell. Ujende. Ora hiwe. Oma direfar. Oya, ya, ya. Impura mutima wamuza. Aha. Ora hi. Oma direfar. Oya, ya, ya. Impura mutima wamuza. Ujende. Where you from? Amazine bawe. Amazina gawe. Tell me girl, niba fatoa. Tell me amazina gawe. Tell me amazina bawe. Niba fatoa. Ngambira amazina gawe. Ngambiri tuzo mutima nabayo. Ikarebaga mu rugi we narikiwe. Unakuba sinzire tiro. Ikarebaga mu rugi we narikiwe. Echokurira amazima. Akatiro ngambira. Buri chakwenda I'll give it to you. Hatiro ngambira. Buri chakwenda I'll give it to you. Bam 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 bam. Umutima ngutera bam bam bam. Kachumbi like a program. Umutima ngutera bam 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 bam. Inapotoha amazina gawe. Bazaraha. Tell me amazina bawe. Malaika, oh malaika, malaika. So, nakupenda penda malaika mumutima gwange omulungi atineka mogo kikono mudakukamakini akatagomocyansi olwakyowukugerera abebibebi asitisitiма wanadoni The love of my life, I can't go without you, my mama. I will go in my way. They know I'm your now. They tell me I'm a blessing. Oh malaika, oh malaika, oh malaika, oh Mr. DJ. Webale kagira Izeraika Mayata Megaton. Kandi Izeraika na Max Pro. Big up on yourself. Abesha Muslimiji. Good night. Nati! Chiri chitya, chiri chitya. Chiri chitya, chiri chitya. Non-stop action, Ujami. Sound it! I'll be your girl for you, I'll be on you the every day. Tinduka. There is something about you, something about you. Mwana wa Bishop naiza kumalire akwasire switch yankuro nikundiwe. Noza kukiiba Obwiza kandaza enu narara nyigwire n'enju nangwa n'akamisukuru obwiza kandaza eru narara nyigwire nangwa na kale nobori bawawireyo utakibasa kweyisa nobori bawawireyo wano kuna matendo ankoti kurebe mwebale kuza kwatira Israel katko sumure pi sumure eh eh kuza sumure piga jambo Nenda twesongoleramu n'abantu aba two twesongoleramu kumukamanya kale sambure iwe oine ebirungi ebikurimu bamwanya Togira rwari togira ruyombo kamuka ndabona Urukundo yawe ubona kubatira izuba kutaka izuba k'imirimo ya mitoma rukundo yanjye iwe wanjye iwe nyomukina gonaniwe kundisanga nanye bihambo indagano zawe bihambo laika tiri muzano kiwa mutima gwanje tiri muzano niwe namagara ganje tumwesungo niwo ndazanindeba niwo ndazanindeba tumuzano bende kakwera wena hatiya sana kutwara uko witu bakurebe kweretse n'ebirunza biryoko witu nikaro karunza ko witu ninye nakukwate nkomwerere wanje ninye ndiwazo bomwenzenze wanje azizi birori indaganisa laiga Sankali. Sweet melodies, so pura baby. Oh oh, lovely memories, so never. Hey! Nondetiro umutima we akekutani Ontwazaje onkwataje Baby Ruhanga tetwara yakuha buri kimwe yabumba. Hey, baby Ruhanga tetonda yabaha buri kimwe. Tugende nyuma. Nindaganisa. See you. Na taekwondo. Tunemizano kiba omutima gwanje. Tunemizano niwe oine amagara ganje. Tunemizano okiiba omutima gwanje. Tunemizano niwe oine amagara ganje. Shana kutwara okowitu. Kworekye n'ebirungi ebiri okowitu. Niinyenda mbakwate nk'abereere bangye bari abana. Niinyenda iwe aze obe omwegyese wangye bari abana. Ah, iwe ori endaganisa. Biko, Laika komando nizakurwanira. Bandikiraho donsibure. Bandikiraho donsibure. Zibura zibura. Zibura zibura. Zibura zibura. Zibura zibura. Mutusasire, mutusasire. Batendeze nshuba batusasire. Nachi! Mutere engalo z'amaanyi Matt Henry and of course Swan Megaton Field Marshal. Amazina Shukran MC Kuruka aligana katone zibiri Radio West and TV West. Nachi! Eh, dina lyabaki? Right about now, ladies and gentlemen. Okuno omushaho w'amaani kuruga Kampala. Nikwe. Muga mutakaye bwangu ebiro aruna mukaaga mwije tuhagire Truth 256. And if you know you're ready for Truth 256 ayo mukora yikuturebe. Wanda kajya Truth 256 akurebe. Tewalagenda kwogera truth. Tewali. Agenda kujja wa nikirikembo kankurebe. Nikirikembo tewali. Wamara mama. Abalajaga wamega 256 mulikai. Okumbereba iwe okumbereba. Are you ready for Israel music, ladies and gentlemen? Okay. Muleke twakire Israel for more time. What a Kusumululando. Ladies and gentlemen, Israel News. Abakumanya ni boha Spider MC. Emikisa giri bari bakunganye, Katwekweko tubonge, Abatuzoreye batureke, Twabasanga kutari. Tukaruga hare nibatutabaruga hare turekye kweshunashuna turekye kwerumaruma tesane n'omukaveera nikwo turikwegira. Yo! Emikono girayi! Let me see you bara! What? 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 Now listen. Abalungi bona kabalamuse Uganda yaffe yetukuma kadi muse abagale wakamona kuje tujakuse so abavuka abalungi bona kabalamuse Uganda yaffe yetukuma kadi muse abagale wakamona kuje tujakuse tuli bana bapiranira mpaka watalina kwekula Kweshunashuna tureke kwerumaruma tesane n'omukaveera nikwo turikwegira. Wapire itima tubatuhebeka umufuka Abavuka abalungi bona kabalamuse Uganda yaffe yetukuma kadi muse abagale wakamwena kuje tujaguze abalungi bona kabalamuse Uganda yaffe yetukuma kadi muse abagale wakamwena kuje tujaguze Kanisa easy. See I'm chilling in the west side, never kunyamata. Gantunuza Kampala, Balasala, Katonga, Uganda, Senegal. Oti oda osana wo Twende kuya bagala tulisanga ba. We live a life free and truly. It's really given. Manja choko chako Katonda nesi. Echande tawano chechibuzo kemo koluchi. Mumaso na yeba nese mukoluchi. Wende kenda wende kenda wende kenda abato. Niko wachitandikwa masomo seria. Wape biloji bikuri moto probibusa maso. Tokotani we Uganda chimara sino. Abavuka abalungi wenda kwambara muse. Kandi muse. Yetujaguze. Paka watalina kwekuya. Kwambara muse. Uganda yaffe yetukuma kandi muse. Zile, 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 easy. Abana bomuka tubatuhekaga okuhinga n'omuhire Kwanza kutara umufuka. Are you there? Yeah. Yeah. It's the beginning and the end. Yeah. Pull up selector, stress killer. Yeah man. Bana ifena tukimanyi bitukwatamu ne bituta ebizibu byange tebinetusa olusi bwe biganna ne binyiga bitwala ku kabaga music ye stress killer. Hey, bitukwatamu ne bituta. Selector uno. Run it, give me the sound there. Mikono, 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 mikono. So, bitukwatamu ne bituta ebizibu byange tebinetusa olusi bwe biganna ne binyiga bitwala ku kabaga music ye stress killer. Hey, bitukwatamu ne bituta ebizibu byange tebinetusa olusi bwe biganna ne binyiga bitwala ku kabaga music ye Listen, so, Kujja ku mashoka kulaba olowooza ebizibu bino butyotya bubigonza ebikwesi byemutwere bikukoza okyali mu mazigo kuva awa lwe yagenda entalo zabibanja kifo kuteesa biwagalira bipanga tewesibanga lunaku obalaba nanaku weyataliza essanyu tansiga kiramu ebizibu bikusanga ne mu nju eyo gyosula nebagamba nakolako ekyo kyenasobola olekakawo lyakumenyeka yakulukiriza sing it with me. So, bitukwatamu nebituta ebizibu byange tebinetusa olusi bwe biganna nebinyiga bitwala ku kabaga music ye stress killer. Hey, bitukwatamu nebituta ebizibu byange tebinetusa ebwe biba biganna nebinyiga bitwala ku kabaga music ye stress Pull up selector. Yeah man, give me biroto, biroto, biroto. Kunyalina biroto aliwao. Let me see hands up in the air. Uba katambala what? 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 Yimba! Yali! Twala eyo n'ekirooto kya buyimbi ku kyalo Kolomimbi. Omubiri gwongezesaamu ng'akutte microphone, kyekuli munda to the bone. Kirooto kya musician ya reality ya gani. How can I be able when my focus ain't stable? Gotta put my focus in the mega mega cable. Bwena tukyabikata n'omulongo nyweza omukka tebaweekerera ku lugendo. Kirooto kikyo kobaka kalaamu eyo mu tulo tugumuka wakati eyo mu kiro n'abawala b'abanene yali kati ddala iba iye skibiribebebebe yali birooto birooto iyo uriya kano essuubi lya muganda ly'eddembe tolinsazamu yadde n'ekyange nazaalibwa kyange oli okuwanguzi mu makungwe tolinsimamya mangi simbudde okukagula bakadde budde tukyaliwo tetubusudde masekereze makokomadde enogwekiko oluli nayimukamu bwe natandikidde maaso nzibukudde obulamu bwange bwefuze kitole. Bane Uganda yaffe mukimanyi ekyo bagituwa ffe n'ensimu ya Ruhanga. Abagala hip hop muliwa? Abagala hip hop baliwa? Listen. Kyanakuze ekitulwana tetwandigabanye omululu afisa ffenna wakiri akiribage eyefiirayo mubatukwata olwana bayanaga abakira n'obusungu alaba balabe wandibadde kaluka abagalana nga bwetwerinana twesoma nomanya ekitakolera ogenda ebunye bwakyolya bweriba yolabe mu lugendo otoyitira omuwanga bwe ekawanga ku mutwe okamange mulamu we ekyatukundako ffe babantu abaana bangi bagwa mu katwego ku busu kanyogera atungu saba kuyingira tebanjera nfuufu bakulangira ffenna tulina emyufu omanyi ndiwakibakonangira lumu bakifukira bwensinko yamapanga agituwaffe n'ensego ya Ruhanga ensi yani agituwaffe n'ensego ya Ruhanga ayayayayaya agituwaffe n'ensego ya Ruhanga. Ayulera wanika wanika ku mukono bwoti ensi ya Ruhanga banaye tewembimbiraga ku nsi ya Ruhanga yo. I don't know, abantu bambarira kucura. Yeah, are you there? I don't know, man. Size mutuufu nange nkola ensobi eri mulutu ebyobusungu tukwamukola mubintu badde enfundo kyalina omukisa osambagala gyoliriba esoloto kiddira omulala twemalako emirembe gyaffe gyatuweebwa omugo okwatula kwamalima babutikadama bwobamubamubamuvawo nga batama kalikakafugamba kabalimu okwatula abatukumadesibo abazadde bo baze bakutambulirako okuva mu buto okukyayina ekibi kyawukana bwe kukyawa olw'ensonga ekiro tubonga emisana ow'ekibi yakugwa malaka emiside misiteke n'ekipanga akutema obwo bukukumuka bw'oku nsi tebu yo. Make some noise! Yeah, man. Webale nnyo selector, webale nnyo selector. Abantu babalira mwebale nnyo, mwebale nnyo okubeera nange, mwebale kusupportinga Easy Like Max Pro, So Different Lounge. This has been a success. Ira, oh na na na, tabikurundanti. I na na na, tabikurundanti. Emikisa giri wali bakuŋŋaanye batwekweko tumonge abo abatuzolera batuleke. Emikisa giri wali bakuŋŋaanye batwekweko tumonge abo abatuzolera batuleke. Aba wesibyeko kamukamu toliroka weyawuleko ku bano wenakuwasa werabira esawa nenaku byo bibala olisanga wawali kuwa kukibala nvubuka olina okuzukuka nze nkugambye werabira ebyotukabira muzikusanze funayo emikwano mukigatte mu kipanze obuwanguzi tulirabako twegasse kitwawula kitufuyanga miwula tuleke totatubulawo nanyenda n'okujawula bufirike tekitunafuya kyova olaba mu byenfune n'otuvuyavuya. Singa nsobola ntakulembera okuba wamu ogwo gwandibadde biki bye tuvuganya nga tulina kino olunyuka okola kukuŋŋaanye isagiri wali bakuŋŋaanye ibako nange tubatwala ku ttale emikisa giri wali bakuŋŋaanye atwekweko tubonge abatusobeya batuleke tubatunyumya tuseka bwe balinga bagenkula babeera balaba nga babalabala akabanga mugezi yetabaganya buli omu n'ekibozi kyewolo ne batuyiiya tulyamu budde byakufa mu kunonooza tuva musana kimanyi oyo nekimugogonga sumsum omanya nga njozugira kabeera kabase emikwano gyokyanga na ira oh na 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 talikugunda nti na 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 talikugunda nti oh na na talikugunda nti wemikisa giri wali bakuma katweguleko tubonge Ula selector webale mulungi abantu bambara. Thank you for supporting Uganda music. Omukubire mu ngalo ez'amaanyi Spy MC Odel from Kampala. Tugende maaso. Mukoye. Atwemba temunaba kansumulire empologoma endala. Teekako waneeno omuganda wange tudde waneeno katono nnyo. Aliko Bigs. Si bwe kiri? Sooka oteeke wano katono nnyo nkulaga akabadi. Okay? Max Pro next on stage right now. Hey, repeat. Nze nambala ku katungulu nanyanya Salawo nsalewo nange mubyalavuye nza kwagala nange nkwagala ku mutima gwange koli mama salawo nsalewo nange.